Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла. Тахана вайна 23-гӀа, хьаьттан бетта, 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити YouTube чохь, канал TikTok чохь Аслан Арцуев. Вайн 20 сахьт даьлла, Берлин хенца, 20 сахьт, хӀинца уже 1 минот, 21 сахьт 1 минот Жохар-Халлар хенца яьлла. Марш вогӀийла шавега. И так, дуьхьал. Суьйре дика хьайойла, Танзил, марш догӀийла шадерша. Мавидин, ва Ӏалайкум салам, Бибол, шавега марш вогӀийла. Вай дӀадуьйлуш я шу, гӀовшах кхеташ я шу, хьалгуллуш я, хьан вай Украинехь долу хьал довзийтар ду шуна. Генеральный штаб Вооружённых сил Украины бохуш дерг вайна. Церан хьал довзийтар ду вай. ДӀадаханчу суткехьа 480 муьжги вийна, 11 танк юхийна, 12 боевой бронированный машен юхийна, 23 артиллерийский системы, цхьаъ РСЗО, 12 БПЛА, 23 автомобильной техники, кхоъ спецтехники яхана. Сердечно дякую, эр ду-кх вай, ЗСУ-га, Генеральный штаб Збройных силыг, слава ЗСУ эр ду вай. Тахана Украине байракхи де ду, кхана День независимости, День незалежности Украины ду. И с чем мы их всех поздравляем, да. С День флага сегодня, завтра День независимости. Друзья, всех, кто заходит, я сообщаю вам, что стрим сегодня на чеченском языке. Завтра в это же время вы сможете принять участие комментариями, можете звонить, принимать участие в стриме на русском языке завтра. Буду вам рад, приходите все. А тот, кто хочет учить чеченский язык, оставайтесь, слушайте и, может быть, что-нибудь да выучите. По крайней мере, хотя бы привыкнете. Когда я первый раз приехал в Германию, я думал, что речь у немцев, она одна сплошная, что нету ни окончания, ни предложений, ни запятых. Я не мог уловить, где конец, где начало разговора. Ну, теперь более-менее разбираюсь, да? Ну да ладно. Ещё одна новость, которую, но на чеченском языке, тахана кхин цхьа кхаъ бу шуна, с Киманте, Тверской области, Кимантехьа, собар делаш, эццара шуна видео гойтуш хӀума дийр ду вай, Пригожин чу веана, Пригожин, всё. Пригожин, всё, нету больше Пригожин, да. Ну, как сообщают, пока ещё точно неизвестно, но падение самолёта я вам щас покажу. Для тех, кто в Ютубе. Вот летит самолёт, ну, сбит самолёт, дым идёт, кӀур бу буьйцуш, кӀур бу кема ду чудогӀуш. Пассажирский самолёт в Тверской области, среди пассажиров значится Евгений Пригожин и террорист Уткин. Есть такой Утка. Пиздец, это беспилотник. Сбили, бабахнуло в два раза, взорвалось, падает. Ты посмотри, падает. Это интеллигентная русская женщина на фоне, извините. Блядь. Вот разбившийся, это не беспилотник, это самолёт, а из чего ошиблась. Это крылья, думаю. Это был небольшой самолёт, которого больше нет. Ты думаешь, второй тоже мёртвый? Ну, один-то весь разорванный, а второй тоже? 1795. На борту, кеман тӀехьа, хьадийцарехь, дукха нах хилла, но Радио Свобода, ну, беш болу хааман тӀехьа, на борту находились, по сообщениям ряда телеграм-каналов, на борту был Дмитрий Уткин, Евгений Пригожин. И Росавиация сообщила, что он был в списке пассажиров. пассажиров. Момент падения попал на видео, которое публикует, в частности, так. Самолёт упал в населённой местности. На опубликованном фото с места падения виден бортовой номер, похоже, RA02795. Этот номер бизнес-джета, принадлежащий главе ЧВК «Вагнер» Евгению Пригожину. Опубликовано также видео с места падения самолёта. МЧС сообщила, что на борту, по предварительным данным, было 10 человек, и все они погибли. Комментариев о причинах падения самолёта пока нет. Утверждается, что начато расследование. Комментариев структур Пригожина пока нет. Связанный с ЧВК «Вагнер» канал Grey Zone пишет, что самолёт якобы сбили средствами ПВО. Источники СМИ пишут, что окружение Пригожина не может с ним связаться. Подтверждения того, что он был на борту, на данный момент пока нет. Журналист Андрей Захаров со ссылкой на источник утверждает, что Пригожин, руководитель ЧВК «Вагнер», вылетели сегодня в Россию из Африки. По данным Flight Radar, разбившийся самолёт вылетел из Московской области в Тверскую область. И он пропал с радаров. Короче говоря, что и следовало ожидать. Американцы, мы помним, говорили, что долго он не проживёт, и, по всей видимости, его убрали русские террористы как свидетеля, потому что террорист, то, что искал, то и нашёл террорист. Это то, что искал, то и нашёл. Так, переходим снова на чеченский язык и продолжаем наш стрим, друзья. Ва алейкум салам, ШВГ, марша вогӀийла. Будем ждать подтверждения. Да, велла он, мне кажется, ну, хаам, билггал ца хаьа вайна. Если можно, звук усиль, то сделай. Я не знаю, с чем это связано. Вроде бы, может, потому что я ноутбук отодвигаю, а я сейчас говорю, хӀинца муха хеза? Или надо громче говорить, хӀинца? Леопард. ХӀинца хьо волавелла звук вуй ба. Тебе не верить оснований у меня нет, дийна. Им цӀена кӀалд ма ю, дера ноль ма ю, баьхчуна дайна. Хаьа, юзерес. Карбюраторах лаьцнарг. Цунна дайна, ноль ма ю и карбюратор, дийна. Нету больше Пригожина, да, террориста. Нету террориста. Пацан к успеху шёл, дийна. Пацан к успеху шёл, но немножко не дошёл. Всякое бывает, конечно. Особенно, если ты играешь игры с террористами вроде Путина. Да, Пригожина, Уткина убрали, всех убрали. Ва алейкум салам, Ахмед. Так. Питер Вольф, ва алейкум салам, ШВГ, марша вогӀийла. Далее, со кхин хӀун ала гӀерташ вара. Тахана тоху хаза кхаьънаш ду шуна, фашистский русня бомбить еш ю шуна. Тахана Крыме С-400 церан чӀогӀа, короче, чӀогӀа кхеташ йолу С-400, сийна цӀе а летта ягийна. Вертолёт Ми-8 со всем экипажем сдался Украине в Полтаве, в 300 километрах от линии фронта. Вертолёт, шен вертолёт шорта, 1 миллион герга долларов ахча а эцна, шен семья ара а яьккхина, ведда шуна гӀаьскхи. Он заранее свою семью отправил, шеца волу шиъ, экипажца волу шинниг хӀума ца аьлла цо, и он пилот был, с ним два помощника с ним были, цаьрга хӀума ца олуш, шен вертолёт хаьккхина, тоьхна дегӀаваьлла кхин Украине, да. И у него всё нормально. Мешок денег, жена с детьми за границей, и он уже на свободе и в безопасности. Да. Всем советую, специально на русском языке я говорю, всем советую поступать. Будьте как этот вертолётчик Ми-8. Это самый умный вертолётчик за последние 1,5 года, да. Москва-Сити снова атаковать дина шуна, шиъ дрон сбить ян гӀаьскхаша, цхьа дрон Москва-Сити здани чу кхетта. Суровикин балар дӀаваьккхина. Так, дальше, дальше. С кем с ним берзлар? С кем с ним? Пригожин 200. Да, Пригожин 200, Петя. Абсолютно так. Так, будем ждать подтверждения. Так, салам, я не на полную делаю звук, но сейчас немного громче. Может, микрофон должен быть ближе к тебе? Не, нужно, наверное, микрофон ставить, Леопард. Да, скорее всего, микрофон подключить. Из микрофон яц через ноутбук къамел деш ву со. Ас дӀахило иза, жимма сайн новкъа ца хилийта, дац. Куьйгаш ма лестадо ас нах. ДӀахило ас, дӀахилича, вон хеза-кх шу. Цундела ас хӀинца юххе хьан тӀе хилина. Я думаю, хӀинца дика хезар ду, Дала мукъ лахь. Так, новкъа ца хилийта, ю ас язйинарг еший. Ю ас. Связь нормально. Шун дика хеза, Ӏумар, чохь, TikTok чохь ма дика хеза, YouTube чохь ма юй вай эфир юьйцуш, ткъа YouTube чохь болчарна через ноутбук хуьлу. Фейгин и Арестович поссорились из-за денег. Да, скорее всего, Мехик. Скорее всего, поссорились из-за денег. Не поделились, может быть. А может, это всё утка, да? Так, правильно сделал вертолётчик. Надо всем поддержать почин. Обогатился, теперь и работать не надо. Не говори, Леопард. Заработал себе миллион долларов, безопасность и жизнь в европейской стране. Ну, сказка просто, да? Машалла, ма хаза кхаъ бу, террорист Пригожин шен ден мери вайтан. Да, это так, Ичкерия навсегда, совершенно верно. Привет, Аслан, привет, Джувиш, привет, вітаю. Пуря, сан цӀе Арслан яц, сан цӀе Аслан ю. И цхьа буква яздеш. Эран къамахь йигийш, и р дӀа а даьккхи. Аслан ю суна тиллина цӀе. Так, хӀара 15 ю ма вег чу веа вайна. Так. Шаьш цхьа дуьйцу бохуш, цхьа чу бохуш. ХӀун дийр ду кхарна? ХӀун дийр ду? Миска нах бу-кх, миска нах. Миска нах бу. Ва алейкум ассалам. Доцца аьлча, иштта хьал ду-кх шуна, короче, доцца аьлча. Анекдот. Повторяю, еврейский Новый год, который израильтяне отмечают в конце сентября, называется не Раши Хана, а Рош Хашана. Смотри, не перепутай, Моше Даян. Так, ассаламу алейкум. Что будет, если Россия использует флаг Ичкерии, а не кадыровский? Тимур, ну, могут посадить, могут посадить. Ну, цхьа хӀума ду. Сейчас, хӀинца, сейчас я по-русски скажу пару слов. Сейчас Россия экспериментирует при помощи Закаева и подобных им товарищей, экспериментирует с нашим флагом. И даже герб Чеченской Республики Ичкерия они в Конституции, они в учебниках для детей, в школьных учебниках записывают. Поэтому, может быть, сейчас начнутся сейчас появляться ичкерийские флаги, и за это вам ничего не будет, и так далее, и так далее. Это все трюки, которые Россия пытается использовать для того, чтобы Ичкерию прибрать к своим рукам через таких деятелей, как Ахмед Закаев и других людей, которые отошли от дороги, от пути свободы и независимости чеченского народа. Как-то так, да. Так, Пригожин хороший артист, снова что-то задумал. Ну, может быть и нет, а может быть и да. Так, хӀара 15 ма вега, вай цхьа жимма садаа гӀойтар ву, потому что нам здесь не хватало вот этих 15-рублёвых лишних, да? Так, что случилось с Пригожиным? Он утонул, да, он упал с самолёта, да? Аслан, ламаз деш ма ву вуй. ХӀун бара? ХӀун бара? Со ламаз деш вацахь, хӀун дан волларо? Суна меттан каш вижам ца волларо? Ана просто интересно дара со. Са каш чу вижа ма ца волла, волли, дийцан, кхайта. Хьалде просто интересно. Может, иштта спецуслуги ю ахь, дац ешшиг. У Кадырова тоже есть джет. Да, Кадыров больше никогда не сядет на джет. Никогда больше не сядет на свой джет, да он. Так, ну ладно, у нас стрим на чеченском. Так. Пригожин пару дней назад в Африке был же, или как сам пенсионер устроил, или ему помогли умереть, якобы, чтобы не убивать там лётчик-то, просто жертва этой игры. Всё может быть, Мехико. Бокъал вийна хила мег, бокъал кийман тӀехь хила мег, бокъал ца хила мег, шайн луъаг да мег цара, шайн луъаг. Так. Фейгин перестал платить Арестовичу. Русский перестал дань платить украинцу и поссорились. Фейгин предлагал деньги от эфиров делить 50 на 50. Арестович требовал 70, так как он главный персонаж в этих эфирах. Не сошлись в цене, говорят, и эфиров больше не будет, говорит Фейгин. Ну, Мехико, со ца теша бакъдерг дийча, я не верю в эти сказки. Ну, возможно, это правда, но как бы я скажу так, что не очень это убедительно, потому что уже полтора года, почти 2 года они ведут эти эфиры, и никаких конфликтов у них по процентным вопросам не было. Мне кажется, сейчас Фейгин пойдет в расход. Если Фейгина сейчас арестуют и так далее, то значит, Арестович играл долго роль, или же Арестович попытается выкрутиться таким образом, чтобы не попасть под жернова украинского правосудия. Ну, сейчас Фейгин пойдет в расход. Я думаю, это так будет. Почему Россия всех наказанных отправляет в Африку? Это вопрос к России. Асан, что значит слово Ичкерия? Расул Мислаев. Google, шейх Google тебе в помощь. Завтра сюрприз от ВСУ должен быть на День независимости. Будем надеяться. Ассаламу алейкум из Дагестана. Ва алейкум ассалам, Арсен. Слава Ичкерии. Героям слава. А как насчет Дубая? Что за... Ва алейкум ассалам, вайна машвой. Бакъду, бакъду манс, бакъду тӀевойтан. ТӀевойтанам бо, бакъдала дац, дийцам дуьйц. Дела ша вочун хуур дац. Расул, Google, шейх Google тебе в помощь. И узнаешь, что такое мехкел. Ты как будто зашел там на этот чат GPT, короче, задаешь вопросы. Иди в Гугле поищи. Не отвлекай здесь от серьезных тем, короче. Арестович не поменялся, только перегруппировался. Ассаламу алейкум, Аслан. Бамут сила, ана, брат. Ола, эрдук, ва алейкум ассалам. Бамут сила. А, серьезный прорыв, да. Бамут, конкретная сила, горбатый, да он. Пока ВСУ. Наоборот, ВСУ хаза несан чӀогӀа пес йогӀеш ю, гӀаьскхи а хӀу дуьйцу, буксует то, гӀаьскхи визжать деш бу-кх, визжат на всех своих каналах русские. Просто страшной силой визжат, да, что прорывают украинцы оборону, что у них все плохо и так далее, и так далее. Да, да, Расул, удачи тебе. Так. Ну, вот такие вот дела. Так что, друзья, все нормально. Так, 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 Леон, так, так, так. Ва алейкум салам. Дерукъ Дала мукъ. Франклинштейн. Окхо, ва демократ, хьо вац со боху. Ша Франклин цӀе а тиллина. Франклин долларш тӀехь хуьлуш волу президент ву-кх церан, американский президент. Долларах, короче, шен ник а йина Ӏаш волу саго демократан цхьа аьлла гӀерташ вара. Шайн Делан даш, цхьа жиммал грамотныйнаш баккхийтийша суна, и тролльш бац, цхьа жиммал цхьа хӀуманах кхеташ болу, цхьа жимма представление йолуш, да, цхьа вообще, ну, нахана дӀагайта эхь ма ду, рару тролльш бу аьлла, да, цхьа серьёзный тролль бу къон вайтийша. Законно ду Гамбургер. Амет, хьо прорусский ма ву, хьо за Кадырова ма ву, а при чём здесь дуьйцург хӀун ду? А вала дуьйцуш, короче. Хьо вообще за Путина, за Кадырова ву хьо. Хьайн кадыровский байракх йолуш Ӏаш ву. Хьо хӀун дуьйцуш ву? Доллар язъян, и керстанал дац. Керстанал хӀунда ду доллар яздар, но Франклин мичахь вара? Франклинштейн ву ша боху. Шен дуьххьара дагадеанарг ду, шен коьрта чохь дерг ма дуй цо дуьйцург, яздинарг шен ник яц. Иштта яздо, иштта даздо кхара, тӀаккха керстанал-м дац иза, но соьга, Слава, хӀун дара кху соьга боху, демократ хьо вац и бохуш, демократан цхьа аьлла гӀерташ вара. Просто цхьа жимма грамотныйнаш баккхийтахьара аша дац, цхьа жиммал уже сайна интересно хир дара. А так, ну, скучно, скучно, да. Наверное, кто-то из них спалился в работе на КГБ и спецом разбежались, чтобы не быть втянутым в этот шпионский скандал. Фейгин и Арестович имеется в виду. Мехиков, очень даже, очень ты прав, может быть, ты очень близок к теме, короче говоря. Знаешь, цара хӀун до хаьий шуна? Цара хӀун до хаьий шуна? Шайн хӀинца, например, сеть раскрывать еш хуьлий, цхьа тоба ма хуьлий уьш, цара хӀун до? И гибнюкеш, и КГБшникаш, и ГРУшникаш, церан мотт бетташ буй, церан агентура, церан стукачиш. Цара цхьа тоба хуьлу церан, цхьа компания хуьлу шуна, мотоциклаш хоьхкуш вай цӀахь бара, кхелаш дагадогӀу шуна, и шайвига царна юкъахь цернаш бара. ТӀаккха муха нисло? Цхьа левыйнаг воккху, цхьа ца кхеташ верг, шен мотоцикл а оьций, ваша вай цхьа клуб ю кхузахь, мотоклуб ю юкъе вогӀу олий. Цара иштта ловза вай дӀа а, са а ловза, цунна ма ца хаьа, ша ву леладо гӀап олий, иза цхьана я шайх дӀатарвой бехво иза, я дӀаво иза, я туьрма вогӀуьйту иза, короче, цхьа движение йоккху цара. Хьо сразу тӀаьхьа ца кхуьий лелош дерг. ТӀаккха кхин а церан главный хӀун ду? Ас тидам бина, ас изучать дина и вопрос, дац. Кхин а церан главныйнаг хӀун ду? Хьуна хьо бердах вогӀуьйтуш, хьо сийна цӀе хьаллатеш хенахь, хьо вуьйш, вагавеш, хьо вууш хенахь цара, шаьш виъний ца хоуьйтуш ваьа везаш ву. Это у них считается там верх пилотажа, да, специалист, иштта хила безаш. Хьо нагахь санна шек волий, хьо дӀа вогӀуьйтуш, бердах вогӀуьйтуш ву, а олу, короче, со аша бердах вогӀуьйтуш ву, аша шуна дуьтур дац, аша свет хьаллачи тараканаш санна, фрррр, вай дӀайса бовду уьш, дац. Цундела иштта хӀума леладо цара. ТӀаккха цундела цхьаъ царех гучуволий, сеть ма юй, тӀаккха они уггар чӀогӀа уьш кхоьрург Дела вац, уьш кхоьрург шайн кураторш бу. Цу кураторна дӀа а хиъна, цо шайн пес йохъяла кхоьруш, церан чохь са дац царна. ТӀаккха хӀинца цхьаъ царех гучуваьлча, кхиберш кӀелхьарбовла беза. И вот они начинают, вот оцу Мехикос ма боху, и афераш лело буьйлало. Типа мы расстались, деньги не поделили, третье, десятое, аьлла, иштта движение хуьлу. Расстались, потому что сейчас, например, на Арестовича дело завели, и он сейчас проходит по программе, или Фейгиным стопроцентным. У Арестович есть шанс, маленький, но есть шанс, что он работает на, там, ГУР Украины, там, он не на Россию работает, там, на Украину. Шанс ю цигахь. Хотя суна цхьаъ хета уьш шаберш, да, ас вообще къамел дийр а дацара, сразу под суд на детектор лжи, под суд, и потом разберёмся, да, что суд решит, да. Но иштта окху Мехикос ма боху, иштта хила сурт хила мегаш ду цигахь, хӀунда аьлча, цхьаъ дӀа бердах вогӀу волавелла, цхьа шо ах шо ма ду цаьрга ахча декъа а доькъуш. ТӀаккха ахча хӀунда доькъуш ду? Фейгина шен канал ду, вукхун шен канал ду. ХӀоранна шен-шен просмотр йолчу шайка яьккхичарна бу, тӀаккха суна 70 лу элари, а 50 лу элари боху. Это всё ерунда, да, если не сказать грубее, да. Цундела вполне возможно, вполне возможно, Мехикос боху чӀогӀа нийса хила мегаш ду. Иштта хӀума ду, короче говоря. Аслан, Дала сий дойла, мичахь ю яра кафирш путинский? Дела реза хуьлда, Каев, хьан дойла Дала сий. Цхьа кафирш, Путин, кафирш, кифирш бу уьш, кифирш, Путинан дайна, кифирш. Так, ассаламу алайкум. Хьо мила ву хӀинца? Ва алайкум ассалам. Хьуна вайзар вац со. Аслан, революци еза. Революция шийр ю вай, Американо вай признать ма диннехь. Слава Ичкерии, вахо! Героям слава! Гамарджоба генацвале! Баркалла тебе, брат! Так. Ладно, кхуза дӀа ца кхийча, кху тӀера хьуьйжур ву со, дац. Так, наши леопарды душат псов пачками. Да, да, ассаламу алайкум, вежаршка массаьрга, со ладугӀуш хир ву. Ва алайкум салам, Тамила, марша вогӀийла. Аса а милиция кхайкхина ма боху цигахь нохчичуьнца дов даьлча. ТӀаккха, дальше. Нохчичуьнца юй? Милици кхайкхина, короче. Милици йоций дуккха ю хьуна кхузахь. Милици, я полици ю хьуна кхузахь. ТӀаккха хьан дийцал? Кхин хӀун ду? Мел йоккха. Юй теша, Рикки-Тикки-Тави. Ва бакъал иштта ву хьо, вуй? ДӀавала, дӀавала, дӀавала. ДӀавала, дӀавала. Боккха. Доккха зийдинчух тера ду. Доккха зийдина хьуна-м, дӀавала, дӀавала, дӀавала. Больше я не говори, что я кадыровец. Бо, ва как я не скажу, хьо кадыровец ву. Кадыровский байракх, короче, нохчийн байракх ю бохуш, хьо Ӏаш хилча кадыровец бен кхин мила ву хьо? Россиянин ву кхо тӀаккха, ладно, кадыровецам ца хила мега, бакъалла а Кадыров ца везаш, бан ма буй цхьацца ГРУ, ФСБ, шайн Кадыровс мийра биттана, старый КГБшникашкара хьаэккхина, шадерг шен кара дерзина, тӀаккха шу оьгӀаздахана ду цхьацца дерш. Хьо ца вуьйцу конкретно, может быть, хьоьгара хӀума ца яьккхина. Ну, оьгӀазбахана бух дац Кадыровен. ЦӀа а баьккхина хӀинца, Кадыров вен а вийна, цуьнгахь цуьнан гондахь болчарна уьрш хьаькхна, охьаховшина цуьнга шадолу рицкъ карадерзина, охьаховша гӀерташ бу. Да, уьш кадыровцаш бац. Уьш кадыровцаш бац. Но уьш россиянаш бу. Цундела ас хьо россиян эр ду-кх, Ахьмад, хьуна хала ца хетийта, бакъалла хьо кадыровец ца хила мега, тӀаккха со харцнаг дуьйцуш хуьлу. А харцнаг вай дуьйцур дац, Дала мукъ лахь. Ас тӀаккха хьо россиян эр ду. Кадыровский гӀаьскхи байракх, вайн нохчашна елла йолу гӀаьскхи байракх, хьайн байракх ю бохуш вара кхо прошлый стримехь. Цундела ас хьо россиян эр ду. Ю, ю, кефирш, малар ю-кх вай, цундела. Да, да, кай. Так, мичахь ву вай, хӀара цхьаъ ма ву кхуза, боьха мел дерг дуьйцуш, цхьа боьха мел дерг, модераторш, вана, аша хӀун леладо шу, ма дӀа ма дайна. Юй, Ликма. Да. Red Bull, марша вогӀийла. Так. Как думаешь, Аслан, Путин отравил Кадырку или как? Путинс-м дийр ду аьлла ца хета суна. Путинс Кадыров иштта вен веза аьлла ца хета суна. Возможно, Кадыровн гонахь берш, Кадыровн дуьхьал берш, цаьрца цхьаъ дина хила мега цунна отравление. Возможно, хьан качаться деш цхьа молханаш чу етташ ма вара иза. ДагадогӀий шуна, чӀогӀа дика подкачаться а дина, чӀогӀа онда а ваьлла. Ткъа цара чӀогӀа побочный эффекташ ло боху. Может, бакъала вен гӀерташ хила мега. Может быть, просто шен сутаралла и яа хӀума яц, саца ца луш, чу хьоькхуш дац, иштта дӀаверстан хила мега, са гатдеш йоӀ цхьацца волчо йоӀ яар нисло-кх. Иштта хила мега, ну, не знаю. Путина Кадыров вуьйр вара аьлла ца хета суна. Пока и цунна оьшуш ву аьлла хета суна Путина. Так, хӀара фокусник бохуш верг. Раз аьлла, хьуна фокус еш хьажалахь. Всё, больше нет фокусника. Так. Так, фокусникин фокусируй. Так. Так, ца вардела ша, кхуза, кхуза, ца довду, кара ца деш волу со. Ладно, ца карадо суна цкъа разбор. Если Кадыров уйдёт, что изменится? Ровным счётом, Расул, ничего не изменится. Ничего. Но цхьацца болу нах буй, уьш Кадыровигара, Кадыровса муха яра хаьий шуна система, аса дӀаюьйцу шуна, аса хьала йийцина цхьацца болчарна. Хезна иза, цхьацца болчарна ца хезна хила мега. Вай Казахстане дӀадоьлхуша, Казахстане вай цӀера даьхна цӀа дугӀина, цигара вай цӀа догӀуш хенахь, вайн юкъахь гӀаьскхашна тӀе болх беша семьяш ю, родиш, родами, шайн вари дайх дуьйна дӀа царна иштта олуш хезий шуна, вари дайх дуьйна дӀа мотт бетташ вари. Вот вари дайх дуьйна дӀа царна гӀаьскхашна КГБ-н тӀе болх беша нах бу вайн юкъахь. Уьш шаберш цӀена нохчий бац. Цхьа а тӀебаьхкинчарна хӀума аьлла ца гӀерта со. Любой гражданин Ичкерии, любой гражданин, са йолу, хьенна йолу бакъо йолуш ву. Ну, царна юкъахь, например, Хаджиев вари, Хасбулатов вари, кхиберш, кхиберш, шайн вари дайх дуьйна, да, иштта гӀаьскхи Ӏедалан муьтӀахь болуш царна тӀе болх беш бу. Дукха бу уьш. Фамилияш массарна а хезна а, йойша а ю шуна. Цхьацца берш хӀинца чӀогӀа засвеченный бу, хӀинца чӀогӀа боцуш а бу. Но уьш шайн болх беш бу уьш. ТӀаккха цара ФСБ, КГБ, юй КГБ СССР, уьш боцурша, ГРУ ю шуна, военный разведка. ХӀора юртахь бу шуна уьш. ХӀора юртахь, ас преувеличивать ца до шуна, сайн ца гӀога ца дуьйцу шуна. Точно бохуш ду шуна. ХӀора юртахь ГРУ военныйчарна тӀе болх беш а бу шуна, КГБ, ФСБ-н тӀе болх беш а бу шуна, мотт бетташ. Контроль еш бу уьш вай къоман. Самый неуправляемый, самый трудновоспитуемый там и такой-сякой народ вай ю боху цара. Вай къар ца далар ду и, вай гӀаьскхи бичеш ца хилла дела, вай самый неуправляемый, самый трудный народ ю боху цара. Царна гӀо деш, боккъал болу нохчий бу шуна, боккъал бохуш ду, шайн вари дайх дуьйна дӀа нохчий болуш. В чём я, в принципе, сомневаюсь, да, кийрахь дог долчо дийр долуш хӀума дац, шен къомах къахетачо дийр дац. Но, допустим, тӀаккха кхиберш а бу. ТӀаккха всё это время цара контроль латтина. Зелёный хилла царна массо а хӀуманна тӀехь, ахчанца, бохчанца, балха бахарца, бераш деша дахийтарца, Ӏедалца, законца проблемаш хилча, и решать деш, иштта чӀогӀа вераз лелийна бу. ХӀинца айса дуьйцург диц ца дала, юха а цхьа хӀума дийца лаьа суна. Вай цӀахь бу-кх цхьа хӀун яхь динарг, ойла и цӀийнах буй, цхьа хӀун яхь динарш буй, нах чу а оьхуш, царна чу горгамаш а хьоькхуш, очередаш луьйцуш, царна яа хӀумаш еш, цхьа ойла и цӀийнах вуй, окхунах вуй, вукхунах вуй бохуш дац. Уьш шаберш а под контролем КГБ СССР хилла бу и нах. Уьш шайн цаьргара алапа а дохуш, КГБ СССР, шайн шадерг а долуш, зелёный йолуш, шадерш Ӏийна бу. Аса шуна просто для понимания обстановки, какой она была на момент 91-го года, дӀаюьйцуш юьйцуш шуна. Потом возникает следующая ситуация. Вай патриоташ бу. За это всё время и наха, чтобы вы понимали, и наха не просто гӀаьскхашна вай дикареш йолу дела, я вай цхьа мотт ца хууш, я цхьа отсталый къам долу дела, вай къахеташ, вай баранаш йолу дела, вайна цивилизаци яхьаш, гӀо деш, уьш кхетта, и гӀаьскхашна мотт бетташ буй, вари дайх дуьйна дӀа шай хьабохуш берш. Уьш кхетта, а вай хӀинца а кхетаза ду. Вай просто дикий ду, вайн мотт бийца ца, вай дича тӀе Ӏаш ду, хӀинца обезьянчаш санна, по теории Дарвина ду, кто верит. А хӀорш кхета а кхетта, хӀорш гӀаьскхи цивилизованный нах бу, гӀаьскхаш вайн развитие лур ю аьлла, гӀаьскхашца цхьаьна хила лууш бу хӀорш, да? Уьш вайн дика дан лууш бу. Иштта моьттар дара вайна. 44-й годехь вай арадохуш хенахь, полностью на истребление вай къам дохуьйтуш хенахь, цу наха гӀо а деш арадаьхна ду вай. Арадаьхна бохург переселение яц шуна иза. Депортация аьлла цӀе тиллинера цунах. Это не была депортация. Иза геноцид яра до полного уничтожения чеченского народа. До полного уничтожения. Дин вай полностью вай уничтожить деш, гӀо дина фамилинаш ю уьш. Вайн юкъе Ӏаш бу уьш. Делан къахетам хьалха а баьлла, Дала вай просто кхача ца далийтархьама, иштта дисина ду вай къам. Оцу наха гӀо дина, церан дайша хӀинца бу хир бац, я къанбелла хир бу уьш, я белла хир бу, церан дайша гӀо дина вайна хӀара болх беш, вай махкара долуш. Просто шуна картина довзийта дуьйцу шуна аса иштта генарий дукхий. ТӀаккха юха хӀинца ситуация муха нисъелла. Оцу вари да дуьйна дӀа мотт беттарш, гӀаьскхашна вай дала, оцу гӀаьскхи цӀарах кхисса реза берш болу и нах а, цаьрга, 91-й годехь вай патриоташ буй, динна махкара советский йоккха союз яра, цу союзера хьа цӀа а баьккхина, вай маршо дӀакхайкхайо аьлла, вай маршо дӀакхайкхира. КГБ-н тӀе болх беш болу цхьацца болу нах а вайца а бойла. Вайца бохург ду, и маршо некъ дӀахуш болу нах, дӀайсабар, дӀакхелхина нах а бу. Ишттанаш. Вайца а бойла. Цундела тайп-тайпана бу аьлла гӀерта цу иштта царна юкъахь нах. Но в основном уьш вайх сийна цӀе леттачу бийхийчу бац. Затем в 91-м году вай Ӏедале даьхча, вайца къовсам цаьрга Ӏедал. Вай бохург ду, Дудаев, цунна гондахь хилла болу нах бу, маршо некъа тӀехь лаьттина нах бу уьш, патриоташ бу уьш. Дудаев военный волуш хенахь, хьал Эстонехь Тарту служить деш, кхечанхьа служить деш хенахь, шайн махкахь и маршо, и независимость, Ермоловна дӀахӀоттийна йолу памятник лоьлхуьйтуш, листовкаш язъеш, радио цхьа любительш бара, цу тӀехула распространять деш, свобода, независимость бохуш, вай патриоташ всегда хилла бу вай махкахь. Всегда. Даже когда Дудаев шен деша а доьшуш, служить деш волуш, Советский Союзехь волуш. А когда настало время перемен, к которому мы сейчас подходим, друзья, вай цу хан тӀе кхочуш ду шуна. И хан тӀе кхочий хууш бу шуна вайн хӀинца Закаев вара, Макаев вара, шаберш организовать бина вайн дуьхьал бохуш. Ичкери шайгахь ю ала гӀерташ, вай къам декъа гӀерташ, вай дезориентировать дан гӀерташ. Ас дӀадуьйцу шуна, со хӀун ала гӀерта. Так вот, и старый завгаевский, олу ас царех, завгаевский гвардия юй, цу хенахь Ӏедалехь Завгаев вара. И старый завгаевский гвардия, она не справилась с чеченскими пассионариями, чеченский патриоташ, иштта ца белла цуьнга. И тогда русским пришлось вводить войска. И вайн ма хаара, гӀаьскхаша от 85 до 230, в среднем около 150 тысяч, я лёг, цифра, гӀаьскхи русский оккупанташ уничтожить бина вай махкахь. 150 тысяч русских оккупантов в среднем, брать, уничтожить бина. ТӀаккха гӀаьскхаша аьлла, хьовсал шу Путину, лично Путин с Патрушевс цара аьлла, шу шайга дӀабелла болу тешама, къам лардан, контролехь латта, вы не справились. Цундела мы делаем, я делаю, аьлла Путину, ставка на Кадырова. Кадыровна тӀе ставка. Кадыров хилла цу КГБ юкъера. Но он был тот, который собрал вокруг себя тех, которые вчера были против России и сражались против России. Уьш-м юха байъина уьш дукхахберш. Кадырове карадирзина иза. И Кадырове карадоьрзучу хенахь Кадыров Рамзани, хӀинца и Лорд, Морд, и шаберш а уьш, цхьаъ ФСБ-ш бу шуна тӀе болх беш. Лорда, например, Магомед Даудов на военных болх беш ву, по моим данным. ФСБ-н тӀе болх беш, например, Кадыров ву, Делимханов ву, уьш ФСБ-н тӀе болх беш ву. Апти Алаудинов военныйчарна тӀе болх беш ву. Апти Алаудинов. Иштта шайн екъна ю цара. Иштта Ингушетия а ду, иштта Дагестане а ду, иштта декъана ду церан. Екъна ю церан система. Короче говоря, хӀорш кровавый болу, шайн нах байъина болуш, хӀорш нах лечкъабеш, нах бойуш, нах хӀаллакбеш, лел дийя, сийя лелаш, бандюганаш ма яри, дуккхо оцу вай сопротивление юкъе нисъелла, тӀаккха цхьацберш кхин юхабовла меттиг боцуш юкъа бахана бара. Ша вега а цхьа идейный патриот, идейный борец за свободу вацара, ахчанца, бохчанца, любой хӀуманца контакте а боьлхуш, шайн гӀуллакх лелийр долуша кӀентий бара цу юкъехь, дац. Юха цара зачистить йира-кх, и заодно Россин дуьхьал мел верг зачистить вира цара, ваххабист олаг, ичкериец олаг, и ша верг олаг, уьш кадыровара зачистить, кадыровара эр ду-кх вай царах. Цара зачистить бира уьш, а заодно капек ма ю царна езаг, бандюгаш ма ю уьш. Они зачистили всех, кто им мешал, шайна йиш йолу бизнес, шадолу хӀума шайна карадерзира цара. Цара и карадерзеш хенахь, чӀогӀа грубо и жёстко дерзина цара и шадерг а кара. Байина цара, завгаевский бандана ю, завгаевский хилла йолу, старый КГБшный, ГРУшный банданаша, уьш зачищать еш, чӀогӀа грубо йина цара, как будто кхин цкъа а кхуза, кхин после меня хоть трава не расти бохуша, сийна цӀе хьаллатина цара царех. Уничтожать бина цара уьш. И теперь оьгӀаз бахана бу чӀогӀа и старинаш, бистхила йиш йоцуш, уьш как бы интеллигенция, там, образованные, грамотные, там, шаьш хӀума ца деш, иштта цхьа исподтишка кхечаьрга хӀума хьа а дойтуш, иштта цхьа специалисташ бара уьш. Кадыровхара хьа а баьккхина, как слон в посудной лавке, шайга всех направо, налево, тхо бен дан а дац бохуша, опыт яц, цӀийх бегӀбелла уже по локоть, по горло в крови бу, шайна луъург хьадина цара. И цундела иштта ду хӀинца лаьтташ долу хьал. ХӀинца хӀун дан гӀерташ бу? Кадыров дӀа а ваьккхина, Западан и тов, Западан и тов, хӀунда аьлча Западан Путин малло Кадыров дӀаваьккхича. Украинан и тов, хӀунда аьлча Запада шаберш Россица тӀом беш бац, Путиница тӀом беш бу уьш. Путин дӀаваккха веза бу, и всё, и будет счастье. Нам не будет счастья, нохчашна. Нам, вайна счастье ца хуьлу цунах. И оцу играх ловш ву хӀинца Закаев, и ша болу и нах а. Они сейчас хотят, вай Россияра арадаха гӀерташ бац уьш. Уьш вай Россица дита а дуьтуш, Россица дита а дуьтуш, уьш вай условия содержания ца Кадыров дӀа а ваьккхина, гӀоле дан гӀерташ бу уьш. И ша долу Кадыровс мел лачкъийна долу ахча, хьадаьккхина долу ахча шайна карадерза дан гӀерташ бу уьш. Но цигахь вайна цхьа минус ю, когда уьш Ӏедале баьккхина, уьш охьаховшахь, цара, во-первых, шаьш йина йолу преступленеш, цу Кадыровел дукха йина завгаевскийчара. Всё это время вайна хьагойтуш верг Кадыров хиларха, завгаевскийнаш бу и тӀом болийнарш 94-й года, 93-й, 92-й, 91-й года. Вай и къийсинарш. И гӀаьскхи чубалбинарш уьш бу. Кадыров — это было следствие. Причина были вот эти завгаевские, старые КГБшники. Цу гӀаьскхиш хьакхойкхуш, хьан чу дуьйла бохуш, чу кхайкхинарш уьш. Ю уьш чубаьккхинчу хенахь, вай хӀаллакдеш, цу юкъе дакъа лаьцнарш уьш бу. Шадерг деш хиларг уьш бу. Кадыров иштта вайна хьагайтина сурт ду телевизор чу, хӀара ву шуна дӀалаьцна шайна. Кадыровс дукха нах байина. Кадыров бегӀавелла. Но хӀорш цӀена бац цу Кадыровелла. Вайна хӀун дан гӀерташ бу? Шаьш йина йолу преступление, шаьш Кадыровна тӀе а теттина, Ӏедале а баьккхина, и шадолу Кадыровс лачкъийна мел долу и миллиард шайна чу а хьаькхна. Всё, хӀара Ичкери, оха хӀинца Россица договор до, хӀинца оха хӀун а динарг ду аьлла, как будто Ичкери независимый йолуш санна, независимый йолуш санна аьлла, кеп хӀоттийна, шавиг Ӏедалехь шайнаг волуш, независимость ца луш вайна. Цхьа хӀун а дина кавказский, горский, кавказский цхьа движение ю аьлла, и пал хьовсабина. Они хотят сделать так, чтобы шаьш йина йолу преступленеш, и йоккха кровавый преступленеш. Цул йоккха кровавый преступление еш, Кадыровара бойу шаьш бохуша, и шадолу адам де а дуьйша, шайна дуьхьал мел ваьлларг. И вай а дуьхьал довлла долу, вай а, вай бакъдерг дийца дуьйла. Ша Ӏедале а баьккхина, охьаховша гӀерташ бу уьш. Но цунах церан гӀуллакх хир дац, Дала мукъалахь. Иштта ду лаьтташ долу хьал, иза вайн довза деза. Соьца хӀинца стрим йолаелли, цхьа накъост велара связи, ша вистхила мегар дарий аьлла. Берлинера ву, кхуза тхо долчара. Иштта хила мегар вара ша. ЦӀе ша цо шен лаахь эр ду, хӀинца эфире ваьлча шайна. Голос знакомый ду, митингехь гина ду вай боху цо. Иштта юьхь куш ца дина, телефон чу къамел дина. Мегар ду, хьо иштта мила ву, Закаев ца вац ваьлча, Закаев шен амир ву боху цо, шен премьер-министр ву боху цо. Бех ма биллахь боху ас, тӀаккха ас хьоьга дош ца ло хьуна, суна ца лаьа хьуна, Закаеварца бега, я суна вербовке гӀиртина болу нах а, я ас дуьйцург аьшпаш бу аьлла признать дан дезаш, а динехь хьадуьйла детектор жийти ховш вай, шуна луъучу агӀор къаста а до вай публично, под запись только. Аьшпаш и те хьийзадарш дац, цунах со кхин ца ловзу. Давайте, короче, давай, я ас дуьйцург аьшпаш хила беза, я хьуна и мегаш ду. Иштта дала суна хьуна ца лаьа хьуна дош дала, вуьшта дала суна хьуна дош дала ца лаьа аьлча. ХӀа, вац ша боху цо, Закаевца вац ша, просто вистхила лаьара шена цхьацца ала дезаш, цхьа хӀума дара шен боху цо, цхьа нах лебеш, цхьа нах бу кхузахь блогерш, туда-сюда. Иштта дош эр дара ша. Мегар ду иштта баха, цхьа а къамел дац, тӀаккха хьоьга вай дош лур ду аьлла, хӀинца и связи вер ву, окху WhatsApp чохь. Аса шун хозитар ву кхиза тӀаккха, Дала мукъ лахь хӀинца. Ша ламаз дина связи вер ву аьлла цо, маьркӀажа ламаз. Ну, пока хьан связи валац. Ва связи ма валла, вай иза хозитар ду кхуьнан. Так. Так, шу комментарий вуьйшур ю вай, пока как раз уже хан яр, 40 минут аьлла цо, ну, посмотрим. Так, давайте. Хьамзат, ва алейкум салам, керла чу мел веанарг ша верг марш ду, марш вогӀийла шу. Хаджиев суьйле хилла. Да, Хаджиев, Гаджиев, вара кхиза. Так. Давайте почитаем, да. Город Грозный. Соьга яздина ду я, то шух шайна юкъахь кхуза къамелаш деш ду. Машалла. Асан, он сегодня зайдёт на стрим. Не на стрим зайдёт, он мне на WhatsApp позвонит. WhatsApp тӀе тухур ю аьлла цо. Ва алейкум салам, Шадид. Машалла. Вер вуй те связи? Ца хаьа, суна вер ву ша аьлла. Ну, он заранее ша иштта вер ву, дош лур ду я аьлла. Да, мел гӀан еза ван, 7 минот тоьар ю шена аьлла. 10 ло кхунна хьан чу вала, дера ло кхаьлла. Закаев цхьа ваца. Так. Если бы эта война не началась бы, то чеченцы получили бы в России большую власть. Дела. Иштта хетам хета вайна, что вайга хир дара аьлла. Но вай гӀаьскхаш хила дезар дара-кх целиком и полностью. И отказаться от борьбы за нашу независимость, отказаться от того, что мы столько потеряли. Бела, кайф, нормально, хьан гӀуллакх хилла тӀаккха. Дала барт цхьаъ бойла шу шинна. Так. Ну да ладно. Ну, барт ца хуьлу аьлла, дика дац, хӀунда ду, мунда ма аьлла, дера аьлла, наоборот, хьо, а кху чохь яздеш ду хьуна, тӀаккха ас хьоьга дӀабоху, Дала дика дац. Это чат знакомство. Ну, знакомиться, под вашу ответственность, ду шуна кхуза ларлолаш. Как это незнакомым людям номера раздаёшь? Что-то не складывается, брат. Что ты имеешь в виду? Незнакомым людям номера. Сан хӀора видео кӀелахьа, окху YouTube канал чохь WhatsApp номер ю шуна. Любой шайн кета яздан деза, Делан дашна дегӀар ду шуна соьга, и видеош, фотош ма кхийссалаш, ас уьш вообще хьа а ца йоьллу шуна. Суна юха-юха кхуьйсург вуй, ас забанить веш ву шуна. Шайна гӀо оьший, голосовой яийта, я текстовой язъе, суна хӀара оьшу аьлла. Вай кета язъер ду шуна, шу проблема юхаеанчул тӀаьхьа. Вайна хуучу агӀор юридически шуна консультаци йийр ю шуна, вайга далуччул шуна гӀо а дийр ду шуна. Вай правозащитный организация ю шуна, со правозащитник ву шуна, председатель ву шуна от правозащитной организации. Кета хьан язъер ду шуна, абсолютно цхьа а сом дала ца деза шуна, абсолютно бесплатно ду шуна. Абсолютно, 100%, шадерг бесплатно ду шуна. Просто выносить ма е там суна, WhatsApp ю, чу ечу дац, тӀаккха цхьа хӀума ду шуна, гӀаьскхи номер ю, российский номер. Наггахь, может быть, ас хьаэца мега шуна, хӀун ду, мила ду хьажа. Вуьшта, аса гӀаьскхи номерш хьаоьцуш яц шуна, сразу бан туху шуна. ГӀаьскхи номер, российский номер ю, WhatsApp. Иштта хӀума ду шуна. Желательно, со хӀара ву нохчийн Ӏедалахь, суна хӀара проблема ю, суна хӀара гӀо оьшу хӀара аьлча, конфиденциальность гарантирую, соьгара шу информация цхьанна а дӀагӀур яц шуна, сайга далуччул ас сайна шуна гӀо дийр ду шуна. Но в соответствии с рамках действующего законодательства, да. Ма чӀогӀа спамить ду аша кху чохь, кайф, кху чохь хӀун леладу аша? Ас хӀинца бан туху шуна, массарна а поголовно. Просто бан ю-кх аша, спам ю-кх аша чу еттаг. Ас нах шорта ахча дезар. Ахча шорта хилча дика ма хуьлу, ахи. Ахи ма ву хьо, брат мусульман, ма а хӀун ду ахчанах? Ма тобан. Ма яздайша, ма яйша. Ва алейкум салам. YouTube чохь муха караве боху. YouTube чохь реалити ду-кх сан канал. Аслан Арцуев а набрать йича цу чохь хьуна ца караван кхерам бу хьуна. Кхерам бац хьуна. YouTube чохь муха дай иза йийша. Зало дечу чоь довли дийшийша кай, кху чохь ца дуьйцуш. Наха ма язда, суна ца го. Да, да, Далла тӀе болх биллина, Ӏе бохуьйг. Ахча а хӀун ду, ахи? Ахча оьшуш дац бохуш. Деньги — это зло, шайтан дин, аузу билла. Асан, а зачем помешал ЗК выступать, защищать чеченскую идею независимо? Асан, а чем помешал? Шадид. Так, Шадид, хьо, что, хӀу хатта лууш ву? Чем помешал? Юха-юха вийци ас хьуна Закаев? Ас дукхаза вийцина. Дукхаза вийцина Закаев. Ас дукха хӀума дийцина. Чем помешал? Страшно, хьо дийча тешар воцуш, страшно хӀумаш ду хьуна цигахь. Инзаре страшно хӀумаш. Хьо даже тешар воцуш. Цундела отдельная передача еза, я хьо соьца связи вал, телефон ю. Хьо мила ву, хӀун ду, ас хьоьга хьааьлча, ас хьоьга дуьйцур ду хьуна. Подробно, с фактами, с доказательствами. Шадерг а. Ассаламу алейкум. Немцойн пачхьалкхехь гӀо дийр ду боху, Аслан? Ва алейкум ассалам, Ибрагимов. Ас муьлххачу пачхьалкхехь кета язйир ду, консультаци йийр ю, сайн хуучу агӀор гӀо дийр ду-кх шуна. Не обязательно немцойн пачхьалкхехь. Немцойн пачхьалкх аьлла, са ограниченный вац соьца. Европехь мел йолу пачхьалкхийн нах связи буьйлу соьца. И чем я могу, тем помогаю. Асан, Францехь чекхдер дарий ахь яздина кета? Чекхдийлина меттигаш-м бу Францехь, гӀо хилла а бу, Дала мукъалахь. Но гарантию я никакую дать не могу, ас яздеш дерг кехат ду, но кехат бомбовый яздо вай яздеш хенахь, да. Не скромно, короче, но чего-чего, это мы умеем делать. А чем? Так, Раш говорят, нравится, не нравится, те фига. Да, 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 я. Я про власть, которую бы получили чеченцы в России-то. Так, опасно брать российские номера. У них ещё с СССР есть технология, с помощью которой они по телефону вредят людям. Ну, по телефону цаьрга кӀаддалур дац, просто суна уьш яц цаьрца цхьа связь. Я не хочу вообще никак связываться. Однако санна российский номер йолуш, Россияра цхьа соьца связи волу, цо, во-первых, и ларвала веза, во-первых, хӀунда аьлча соьца хьан мел тухуш верг Россино фиксировать вийр ву 100%. А во-вторых, и цхьа левый номер связи ваьлла хӀума хилахь, цо соьга голосовой яздина, я текст яздина, суна ва оьшура, со кхуза Россияра вада гӀерташ ву аьлла цхьа хӀума дахь. Это будет другой разговор, дац? Им дера язйо, а бомбу дера язйо, нохчо, ас дийшара сайн хенахь. Аса процент соотношения ядерный тӀом мел вероятно бу. 30% юй бо. Суна ца хаьа, ахи, но суна хьахетарехь 90% Россияна чу тухур ю аьлла, ма йиц суна иза. Валла вац хьо, Аслан, и алар луш, суна болх суна луш. Ца кхийта сан декалош, и ву боху дара. Аслан, прочти, что я тебе написала. Щас, собаре. Так, Аслан, за Ичкерию ву, так, собаре, мичахь яра, собаре делаш, ара, город Грозный. Аккуратно соьга юкъа. Так, суна ца го хьан город Грозный, иза наггахь цхьацца йолу комментареш суна гуш ца хуьлу, аша яздеш, вовшенга цхьа дистхуьлуш санна. Со кхеташ вац, йиша, айхьа со лийвеш вац, юха язъе кхара, и до суна. Аса комментарий хьан лакхарнаг еша а олий, отвлекает, стримов сбивает. Вот, говорю, напиши сверху, что я прочитала, бо. Ну, если это не обман, пожалуйста, напиши заново уже. Хьийза ву со, иштта лийво аш со, да? Комментарий. Со лийво волу, и я теряю время драгоценное. Лучше я с людьми пообщаюсь. Так, хьоьца связи муха валалур вара? Сан WhatsApp ю боху ас, Ибрагимов, YouTube чохь, реалити канал чу вал, цигахь бу хӀора видео кӀелахь сан яздина WhatsApp, о дуьнен тӀехь мел йолу контакт чу кхунна сан. В конце концов, да? В конце концов, TikTok чохь язло лички чу, да? Просто соьга цхьацца болуш чу а бовлий, хьал цхьа, муха эр дара, цхьа хӀуманна провоцировать веш, цхьа хӀумаш яздо, уьш ас сразу отдыхать дан бохуьйту шуна. Как положено шаьш, гӀо доьхуш балахь нохчийн Ӏедалехь, гӀиллакхехь соьга вистхилчуьнца. Ас отказ дан ду, цхьа хьийза ву. Хьийзаеш верг аса, бакъдерг дийцича, за ответом, за словом в карман не лезу, олу цунах. Не будет ядерный, успокойся. Будет, будет, одинокий, а ты ма дийца. Аса суна хьо цхьа клип чохь, хьо цхьа клип чохь ма гина. Хорошо, хьуна со цхьана клип чохь гина, кӀезиг гина хьуна, дукха клипаш чохь ву со. Вай массеран родственник бац цигахь. Москва ма ю и тухуш ерг, Нохчийчу кхочур ма яц. Бывший Гурон, юкъа ник. Самокритично дело, самокритично. Так. Ичкерия союзник НАТО. Ну, ца воху вай, связи веру аьлла, ца воху хӀинца. Со вуьйш вара со. Ну ладно, тогда я продолжу свой стрим, дуьйн. Связи веру аьлла. Москва бу. ДӀагӀо, дӀагӀо, дӀадовла Москвара бохуш. На время, на полгода, на год дӀадовла. Может, Можете помочь продукты купить? Я сирота, пожалуйста, помогите, малышка. Конечно, могу, малышка. Давай, хьайн координаташ хьакхосса суна. Вай продукташ хьуна дӀайоуьйтур ю-кх хьайн самокат де. ХӀун гуш ду Москва? Москва атомный бомба тухур йолуш ю-кх. И город Грозный боху, дӀа ма елла суна комментарийхо язйо, ответ ло аьлла. Значит, разводилово хилла-кх. Подключено, защищено, всё работает. Какие вопросы? Хьал хӀунда ца лаьттина, схьадийца суна. В чём вина? В чём проблема? О, всё, мы вернулись. Хабар дилаш. Вайга вай накъост вара, хьаечча как раз. Кхуьнга вай дош лур ду аьлла, дош делла вай, цундела Осман ша вега а марша вогӀийла чу мел веанарг. Алло. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Муслим, эфире ду вай, хеш хьуна, марша вогӀийла. Дела марша вогӀийла. Так. Дика Ӏаш ду, Далла бу хастам, Далла бу хастам. Хьан цӀе йоккхур яц элира ас автоматически, хьан цӀе бакъволуш яц, яьккхи-кх ас, хьоьга вистхуьлуш. Всё, аккхий лачкъош хӀума ду ца элира соьга, хьан цӀе ма яккха аьлла, но ас цул хьалха представить валли ца яьккхинера ас хьан цӀе. ЛадугӀуш ву хьуна, сан ваша. ХӀара хӀинца муха дуьйцур дара, мича дӀадолур дара сан, суна дийца хьовсур ду-кх вай. Мегар ду, ас гӀо дийр ду. Ас гӀо дийр ду хьуна, если цхьа жиммал тийсалуш хилахь. Хуьлий обычно. Первое время, да. Цхьа дерг сайна хетарг аьлла, юха дерриге хаттарш дан дагахь вара со, хьуна ца товш хила мегаш ву хьуна цхьацца хаттарш. Вай дов ца долуьйтуш, къийсавала дагахь вац со волчохь. Вуьйцу. Со ца кхеташ хьоьга хатта а гӀоттуш, может, хила мега со. Муслим, хьан юьхь гойтур яра ас суна? Хьо эфирехь гур вац суна, суна бен гур вац суна. Хьо со хьан голос знакомый ду, дӀатоьхча, хьан ца ийца-кх? Муслим, ламаз дахь вара со хьатӀавогӀучу хенахь. Юьхь юха тӀаьхьа вистхуьлуш, вистхуьлуш юьхь гойтуш. Аха. Ца оьшу. Ца оьшу, ца оьшу. Мегар сайн малийна дӀавойур ву хьуна тӀаккха. Мегар дуй тӀаккха, хьуна юьхь гайта лууш ца хилча. А вай ши волуш хенахь ца товш къамелаш дийр ду, вопросаш хир ду аьлла ца элира ас соьга, хӀинца эфирехь боху ас соьга. Со ладугӀуш ву, ца товш дерш мегаш ду суна, ладугӀуш ву. Хьайна ца товш хаттар ма хилла дӀавоьдуш ву а, тӀаккха и муха хуьлу? Ва, юьхь гойтуш вац со, нохчи вац со, хьан юьхь гайта ца еза хьуна, юьхь гойтуш хилча. Суна хаьа хьо мила ву. Суна гойтур ю-кх вайшимма къамел дечу хенахь. Ва, цундела ма боху ас, хьанна гойтуш яц хьуна, хьан гойтуш ву. Ва хьоьга цхьаммо голос дош ца делла аьлла, соьца связи ваьлла вац со. Ца товш вопрос Ӏалур ду ма ца элира ас соьга. Деш хенахь къамел вайшимма къамел деш. ХӀинца боху ас соьга. Нийса ду а деш дерг? Хьан де къамел? Со соьга сайн дӀадийцира ас, хьоьга аьлла, оцу чохь хьоьга хатта дийш хӀумаш дара сан аьлла. Со ладугӀуш ву, хьан дийца, хьан ту хьан дийца, хьан ца хьан дийца. Хьо Закаевец ма вац со, вац, Закаевский ма вац со. Ас соьга ма аьллара. Закаев, хьан дуьйцур ву вай? Хьажа? Со Так, Муслим, аса хьо дӀавойур ву, хӀунда аьлча хьо соьга цкъа цхьаъ дийцина кхинаг дуьйцуш ву хьо. Цундела, вежарий, бехк ма билла, оцу сагица ас къамел ца до. Къамел деш хенахь, вуллуш хенахь, оцо соьца къамел дан, ша Закаевец вац аьлла къамел дина ву и соьца. Шега Ламаев Мусас дош ца делла, ша Билакиев вийца гӀертара. Хьо Закаевец вала, аса ца ло хьуна дош аьлча, ша вац боху цо Закаевец. Закаевец вац ша боху цо. Ша Закаевец вац ша бохушехь, хӀинца юха ша Закаев Ӏадуьтур ву ша боху кхо. ХӀинца ца товш вега къамел дийр ду ша кхо боху кхо соьга, ца товш дерг. Суна проблема яц. Собар дела, собар дела, со валитла. Суна проблема яц ца товш вопрос. Ца товш вопрос луш соьца Ӏаш бош кху чохь. Ну, чу ваьллачу хенахь ша Закаевец, а хьо Закаевец вац ма элира соьга, Муслим. Закаевец хьо валахь суна хьуна дош дала ца лаьа, суна проблема яц ца товш вопросашна жоп дала. Но хьо Закаевна, цуьнан площадкана Закаев нохчийн къомана ямарт саг хилла ву. Цундела суна дош дала ца лаьа цу нахана, цуьнца болу нахана. Хьо цундела кхета со. Ахьа соьга цхьа къамел дина, шолгӀа къамел хуьлу кхунах. Нахана юкъара даьллачу хенахь. Цундела ас цундела дӀавайара хьо. Хьо Закаевц ву я вац, цунах ала соьга, Муслим, хӀинца вайшинна хилла долу къамел, чтоб подтверждение хилла. И всё, и можем продолжить разговор. Цхьана дешна тӀехь хила ма дезий вай? Закаевц вац со, хӀинца къамел дан йиш юй сан, вац элира ас. Всё, ладугӀуш ву-кх со тӀаккха, хьадийца. ТӀаккха сайн луъу хаттар хатта йиш. Делан дуьхьа юккъе, Делан дуьхьа юккъе хьан хатта. Вай цхьа цуьнга долуш ма де, иштта аьлла, иштта аьлла боху, цхьа доккха ма де цунах цхьа. Цхьа запятой йисса елчи, Со просто дукха окху нахаца царна, Муслим, со окху нахаца дукха лойзан со, гӀиллакхе а лойзан со, хаза къамелаш а лойзан со. ХӀорш цхьа гӀиллакх доцуш, цхьа совесть йоцуш нах нисбелла суна. Цундела дешна тӀехь чекхвала веза. Ахьа хьо Закаевца ву, вац эла соьга. ХӀинца вуьтур ву вай Закаев аьлла къамел доладо ахь. Цундела ду и, мне это не нужно, боху ас. Давай, хьадийца, всё, со ладугӀуш ву хьуна. Хьоьга дош ду хьуна. Со ала еза шуьга, вай кегийрхой цхьаберш Ӏехош бу, Ӏехалуш бу. Блогерш. Вайца бу бохуш, вай агӀор бу бохуш, вай агӀор бохуш, вай мостагӀийн агӀор блогерш бу. ХӀунда бу аьлча, вай къоман сий дӀадоккхуш, вай къоман мотт дӀабоккхуш, мотт ца хилча, сий ца хилча, къам дӀадолуш ду. А хьайн телевизор дӀаяйча, хьайн звук хезар яц цунах. Ахьа ма элира, Аслан. Хьайн телевизор цигахь хьайн голос хезар дац суна, и дӀаяйча дуй? Хьуна цигахь повтор хеза суна, хьайн дуьйцург. Хьадийца. Белокиев Мысли бохуш цхьаъ ву, Абдурахманов Тумсур бохуш ву, Янгулбаев бохуш ву. Янгулбаев цӀераш суна масийтта вууш цхьаъ верстнаг, важа Дуткъаз дегге, Литва волуш. ТӀаккха и нах дукха хан йоццуш, вай кегий нах, нохчийн кегий нах чу бухкуш, цхьаберш болх бина бу чу бухкуш. Оцу дега бераш ву уьш цхьадерш, шайн дера хӀума а ца волу цара. ТӀаккха уьш вайн гулам болуш хьа а боху, хаза безам а беш, белам а беш, суьрташ дохуьйту. Оцу чат чохь къамел а до, цаьрга дош а до. ИбрахӀим, хьуна муха хета, Абу-Бакар, ахьа ала а бохуш, цхьа царах баккхий политикаш бина, цхьа эксперташ бина, цаьрга хеттарш а деш, церан лаамашка ладуьйгӀуш, Джамбулат волчу чат чохь, тавхьид дуьйцуш болу вежарий болчу чат чохь и нах муха буьту, тавхьид тӀехь болу кегий нах чу а боьхкина, хьабаьхкина болу нах. ТӀом бинарш, тӀам тӀехь дакъалоцучеран гергарнаш, гӀо динарш, уьш ма бу Янгулбаевга чу боьхкинарш. Ткъа Янгулбаевс Кадыров манкурт ву боху, хӀинца дукха хан йоццуш шен да манкурт хилар. И нахана хаьий ца хаьа хӀокхунна тӀаккха. Шен дена олуш ма дац, я ша, шен дас бинчу балхана ша реза вац ца боху цо. Иза чӀогӀа ца кхеташ хӀуманаш луш, кхетам кхетар, кегий нах ца кхета. Со санна къамелаш кхета хир бара хьуна. Цул тӀаьхьа Белокиев бохуш цхьа Мысли ву. Ислам ца олу суна, Мысли ву иза. Ша мича къомах ву ца олуш, цхьа дикка хан яхьий йолу цкъа, ирма ву ша бохуш яьккхина ролик ю цуьнан, цо муха боху. Иза олуш хилча тӀаккха хӀуманах бу цуьнан. Ша ирма ву бохуш ролик яккха цуьнан эхь йиш ца хилча. Цуьнга масийттаза галсхошка яйтина аса кхиболчу вежарша. ХӀара хӀуманаш ма дийца, вайн къоман сий дойуш хӀуманаш ма дийца. Вайн къоман зе хуьлуш хӀуманаш ма дийца. Вайн мостагӀий, нохчийн къоман мостагӀий тхуна тӀехь бела ма бе хӀара хӀуманаш юьйцуш. Кхарда ма бе тхох. Цхьа де тӀе ма кхаьчча, тхайн ницкъ ма кхаьчча, чӀир оьцуш хан йогӀур ю. ХӀинца вахана интернет чохь делха дезаш дац бохуш. Ас яхьийтина цуьнга масийттаза, кхечара а яхьийтина, соцуш вац и стаг. Жамбулате а яхьийтина шу, кхечу тобанца дуьйцуш хилча-м, куьйгаш тетташ Ӏара шу, хаза хеташ. Хьо нохчийн къоман дуьйцуш хилча, шуна Ӏотталуш ма дара иза. Аша интервью ло Белокиев. Сан суд ца волуш, хӀара дуьйцу цо вайна. Сан суд ца волуш цуьнга. Жамбулата ла а доьгӀна, Ӏадда иза. ТӀаккха Ахьмада дукха йош телефон а тоьхна, шен къинтӀера вала бехар бан Белокиевс. Дог ца даьтта хӀун дан деза хӀокхахь? Белокиевга телефон тоьхна, къинтӀера вала бохуш, 15 минутехь къамел муха ду? ХӀара нохчийн къоман сий доьжуш, цо 30100 ролик бу яьккхина. 30100 ролик. Германехь волу векал, нохчийн къоман векал Хизирс ша дӀа а аьлла оцу мила ву, Шемил вуй, Албаков Шемил, Ламаев Мусана дӀа а аьлла оцу. Белокиевга дӀа а аьлла, нохчийн къоман сий доьжуш долу хӀумаш ма дийца аьлла, сацийла шен бага аьлла. Хьажа, са бехк ма билла, Муслим, бехк ма билла. Хьан векал вина ву Хизир, нохчийн къоман векал ву боху. Ас къоман векал вина ву. Хьай аьлла, тӀаккха хьо нохчийн къам ма вац. Ю, хьо просто суна закаевский пропаганда ма йийла кхуза. Ма дерг. Аьлла, тӀаккха нохчийн къоман ас ца вина хьо, Закаевс векал, Муслим. Суна вевза Хизир, Хизириг сан ларам бу, Хизир суна вевза Хизир, суна вевза, нохчийн къоман векал вина вац, Закаевс ахьий векал вина ву иза, иза ду и аьлла гӀерта. Цул тӀаьхьа и боьхамаш дийца волавелла Белокиев. Цул тӀаьхьа шега дӀа а аьллачул тӀаьхьа воккхачу стага. Я хӀун ю хууш вац, яла мичара яьлла, я хӀун ю. Цо дуьйцуш долу хӀумаш хаза нехан санна боьхамаш, оьзда доцурш, хьо нохчийн къоман сий доьжуш. Цхьа боьха ролик яьккхина Белокиевс. Ас галсо яхьийти Украинера, вай вежаршка, вай, дӀа ала аьлла цунна, оцу Белокиевна уллехь волчо саца хӀуц ца войуш. ХӀокху нохчийн къоман дуьйцург эхь ма ду цо дуьйцург, саца хӀуц ца вош. ХӀун боху цо бах соьга, хӀун боху сан накъосто, хӀун боху тхуна хезна дац? Цхьа ира хан ма ю яьккхина. ХӀора ара мел йолу ролике ладегӀа тхан йиш ца хуьлу. Ас боху сайн накъосто, валлахӀи, Нур, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хьоьга дӀа ала эхь ма хета цо оцу чохь дуьйцу хӀумаш. Миллионашкахь нах хьежа а беш, ла а доьгӀуьйтуш. Нохчийн къоман мостагӀий тӀехь кхарда а беш, цо дуьйцу хӀумаш. Хьоьга цхьана стаге дӀа ала эхь хета-кх суна. Вай кегий нах дац, я даккхий нах дац. Телефон чухула дӀа ала эхь хеташ хӀумаш. Мел боьха мотт хила беза цуьнан, и оьзда стаг валахь, иштта и боьхамаш атта дийцалур ма дацара цуьнан. ХӀинца и стаг ву баха нохчийн тобанийн барт беш, Белокиев бохуш волу гӀазкхийн бага юй. ГӀазкхийн бага хуьлу иза, царна лууш дерг цо хьадуьйцуш хилча. Закаев доттагӀа ву кхин. Тоба вовшах тухуш. Цо мел дийцуш дерг хьадийца вер вац, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь, дуккха масийтта де деза цо, цо дуьйцуш дерг, цо хьо нохчийн къоман дин зен дуьйцуш дукха хан езар ю. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ну, жоьпе узур волуш ма ву и стаг. И цо хьаьнга телефон еттахь, цуьнга хьан телефон еттахь, и миччахь чохь хилахь, АллахӀ Делан чӀагӀо ма ю. Цо мел дийцина долу хӀумаш къаьхьа де ду. До Бузуртанов хӀокхунна дуккха а тӀехь ву. Бузуртанов ву. ГӀазкхий цхьа боьха мотт лелош ву мулк. Цара а ца дуьйцу вайн и тайпа хӀумаш, окхо юьйцу тайпа. Иштта царна тӀехь тасавелла вохуш Тумсо ву. Нахана Тумсо цхьа догӀу шариӀат а еш, цхьа чӀогӀа нохчалла а долуш ву моьтту. Иза Кадыровс гӀап-гӀап бохуш цхьа репликаш кхиссича. Вац, вац. ХӀунда вац аьлча, тхо Сирехь чу бохкуш лаьтташ тахана доьзалш бу-кх АллахӀ Далла, вай хьалха бохуш. ТӀемало биссина. ШариӀат ду, иштта аьлча, оцу хӀуманах теша а теша, шайн оцу шариӀате са а туьйсуш, бусалба пачхьалкхе са а туьйсуш, дӀабахана бу и зударий шайн доьзалш а эцна. Уьш хьабахарца ролик йоккхур яра-кх иштта, правозащитникаш олучарна тӀе а яьхна Турцехь цхьа бахьана хир дацара те аьлла, вежарша масийттаза язйира оцу чу цуьнан. Хьо вист хилахьара, Тумсо, хьан иштта. Ша хир вац, ша эр дац хӀара, лаьцна хӀума боху Тумсос. Муха хета? Муха хета шу нохчийн кегий нах? Ша эр дац. Церан бехк бу бах цига дӀабахар, баха безаш бацара. Шайн цӀийнан дайша хьабуьйлаш бахана и зударий дӀа. Цхьа а цигахь хаза жизнь ю, хаза дахар ду аьлла а ца бахана уьш, ахчанаш ду аьлла а ца бахана, шариӀатехь бехар бу аьлла, хала далахь са а тухуш. ТӀаккха а цаьрца къинхетам бац хӀокху Тумсо. ТӀаккха а ша эр дац боху. Оцу чохь бакъдерг дӀадийца боху со, Арсуев Аслана цара лаьцна ролик яьккхина, уьш схьабаха безаш бу уьш цхьа американский вон один правозащитникаш эр, я Байдене бохура сан обращение еш, ца хаьа суна. Ас хьоьга аьлла дацара кхечара хьоьга, аьллийла ца хаьа суна, ала. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьо дуьххьара юкъаваьллачу хенахь ду иза, аса вайн догӀуш долу хӀуманаш дийцича, ас вай галсо яйтира, кхечо яйтира, моьттунаш хӀара вайн зенехь ду хьуна, хӀара ма дийцалахь. Вайн ницкъ кхочу хенахь вайн жоьпе озур бу, цаьрга цӀийриг оьцур ю. Чувуллуш верг чувуллур ву, ирхвуллург ирхвуллур ву. ТӀаккха тахана хӀорш дийцича вайх буьйла вайн мостагӀий кхин а самукъа долу церан аьлла, аса иштта яйтира хьоьга. ТӀаккха ахьа ша кхийти, хьо кхийти, ша оха муьжгашна зен дан вахийна дӀаболийна бу болх, вайна цхьана агӀор зулам дайя, вониг хилайя, вайн дог дохой болам бац. Цхьа юридически агӀор иштта нийса ду аьлла, аьлла дара ша аьлла, ахь Арсуев Аслан иштта хьаэлира. Товсо яхьийтчи, сацийта иза. Делахь со яхьийта валла, товсо чӀогӀа вон шу цо вайн дуьйцуш дерг аьлча, аса накъостий, эрна ду хьуна боху цо. Дукха-м яхьийтина ас цуьнга, хӀара хӀуманаш ма дийца. Нохчийчо шина нохчичун юкъахь хилла долу къамел ваха да вай, мостагӀашна арадоккху цо, гӀазкхаша вахдина цо, хӀара, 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 ийни. И гӀаьскхи белло ву, Муслим, и гӀаьскхи белло ву, гӀаьскхаша хьаваийтина, гӀаьскхи белло ву иза. Муслим, а цхьа 7 минот элира, хӀинца уже цхьа 10 минот яьлла вайн шун къамел до. Хьайн къамел, хьо суал лаьцна соьга хаттарш, хьайн дала хаттарш дай, вай шун дӀаерзайта хӀара хала ца хеташ. Собар де, хӀара хан цхьанна йоьдуш яц вай меттахь, цхьанна. Вай шинна тӀаьхьа ву дера сом, хьо сан эфирехь ма вуй, вай шинна къамел деш, а 7 минот аьлча, 10 минот аьлла хьоьга, 10 минот ма елла ас. А хьайна 7 минот аьлча, юха собар де аьлла, иштта барт бохуш хуьлу, Муслим. Астагфирулла. Мо иштта астагфирулла, вай шинна барт бацара, 7 минот а суна елча тоьар ду суна. Вай 7 минот а къамел чу нисделча, юха кхин цхьа 3 минот итт вай йиш яц, яций вай, Аслан? Вай цхьа барт бу, шу а вуьйцург Тумсой, Билакиеви, а гӀаьскхи агентура юккъе чохь суна юьйцург. Уьш цхьа бакъала цхьа. Кегийчу нахе ма Ӏехало бохуш, уьш ву со, дийца витан со, хӀун ду? Ас хӀума ца до, просто вай шинна барт бу хьайх дала хаттарш дар, дӀаерзайта, нах ца буьйцу суна. Мегар ду тӀаккха, давай тӀаккха, хьадика йойла. Иштта къамел ду, вай хуьлуш дерг дац. Тахана ас эфире а валийтан, къамел ца дича, шен юьхь гойтуша, тахана ас прямой звонок еш, юьхь гойтуш дӀатоьхча, хӀинца а юха ас дӀатухур ю ас. ХӀара гур вац цхьаннена суна бен, кху шен юьхь гойту, ца гойту, просто суна а сайна интересно ду. Хьош хир вара, суна а вовза лаьа, кхаьннан тӀекхаьчча, хьо варий, хӀара варий, вацарий аьлла. Шун ма-гарра, кху шен юьхь ца гойту, кху сурт хьа а ца оьцу. Ошим бина барт, кху связи ваьлча шайна, ша Закаевца вац боху кхо. Юха Закаевца дӀахӀоттина волу Хезар суна вевзаш ву, Хезар дика саг ву. Ву саг вац Хезар. Хезарин суьйга, суна иза Хезаригара даьлла цхьа хӀума дац. И дӀахӀоттина волу Закаевигара даьлла суна хӀума. Ну, аса тахана Закаеве гоно, соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла. Иза шуна мегий? Суна шу уьш верш бу, со шуна и магахь. И ду ас бохург. Суна и ца мега. Суна ца мега. Хези шуна? И ду шадерг а. ХӀан-хӀа. Собар де, вай иштта вар яцара. Просто голосовойш ца еш. Иштта вар ю. Шун ма-гарра, ца лаьа цунна шен йоӀ гайта. Видеозвонок дӀатоьхча, ца лаьа цунна гайта. Цундела шега, суна кху чу веана Билакиев ма вийца, суна кху чохь Тумсо Абдурахманов ма вийца, уьш гӀаьскхи белхало ву бохуш, ас айса дӀакхайкхийна бу. Нагахь санна вистхила лууш верг вуй, ас санна кху хьалха охьахиъна, со а вац, шул цхьанна сагалал шул гӀуле вац со, я шул говза вац со, охьахиъна, иштта запись йина дӀакхайкхадан йиш ю. Са эфире веана, хӀунда аьлча Закаев векал виний, Закаев хӀара ца мегий бохуша, барт бан хила дезаш ду. 7 минот лу аьлча, 10 минот лур ю аьлла, 10 минот елла. 10 минот дӀаяьллачу хенахь, хьажа, са ваша, хьайн дӀахаддийна жимма хьайн хаттарш ден аьллачу хенахь, хӀара иштта вистхила мегаш вац аьлла, барт бохабар ду иза. Ша аьллачунна тӀехь чекх ца валар ду иза. Цундела вай дӀахаьдда, ну, ша охьайилла цо иза. Ну, ша мила ву юьхь ца гойту цо соьга. Юьхь ца гойту соьга, ша мила ву ца хоуьйту цо. Митингехь гина бо, гола знакомый ду суна, гина хир ву суна со митинге дукха лелла Берлине, кхечанхьа. Но ша деш дерг цхьана хӀуманна тӀехь хила деза, ша аьлла долу цхьана дешна тӀехь хила деза, хьийза а ца деш. Ва хӀун ду, хӀун ду, эфир бен ю яра, эфир бен яц хӀара-м. Хьаьнга а вист а хуьлуьйтуш, милла а вист а хуьлуьйтуш, чу а войчу, ну, чу вогӀуш хилча, цхьа барт тӀехь хила, барт хила беза. Дош дуй, дош лардан деза къонахчо. Шен дош лардеш хила веза. Так, Нохчо, пусть покажет тебе своё лицо, чё ты мутным кажется наш гость. Нохчо, ца гайта-кх цо шен юьхь. Он не взял трубку, видеозвонок. Олург ала деза, истореш ца юьйцуш. Истореш юьйцуьйту ас, вист а хуьлуьйту ас. Но цхьана хӀуманна тӀехь изначально иштта ма дацара къамел тӀаккха. Ас, суна, со нийса кхеталаш, со цхьаннах тешаш вац. Со хьавеачу хенахь, со нохчи ву аьлча, хьаннах тешаш вара. Нохчи ву цо ша аьлча, нохчи мотт цо бийча хьаннах тешаш вара. Со хӀинца цхьанна сагах тешаш вац. Цхьанна сагах тешаш вац со. Цундела со нийса кхета, цунах кхин вай ца ловзу, Муслим, кхин вайшимма хьоьца къамелаш ца до, дира вайшимма дайта. Видеозвонок дӀатоьхча хьан ца оьцу, голосовой хьаетта, вистхила гӀерташ ву. ХӀан-хӀа, соьга еттар яц. Соьга еттар яц. Кхечаьрга етта, кхечаьрга дийцита. Так, хӀара видеозвонок хьа а ца тухуш, иштта хьаетташ ву. Вай заблокировать вийр вара. Есть такая функция заблокировать веш. Иштта заблокировать вийр вай. Видеозвонок ца етташ, вуьшта хьатухуш. Иштта хила мега, нохчи, ца кхеташ хила мега, может быть, со дукха слишком подозрительный хила мега. Но тахана воккха саг ву, шен деш тӀехь хила веза, ша аьллий, цу тӀехь чекхвала веза. Асан, са цӀер дун хьа, хьох теша вон. Со цӀер дун хьа, со цӀер дуьйна хьох теша вон. Дела реза хуьлда, сан декалош. Дала мукъалахь, ас сайн хӀума долийтар дац шуна, но суна тахана еш йолу трюкаш ас шуна йийцча, шу сох тешар дацара. Ас шуна йийца а йийцина дуккха трюкаш. Цхьацца долу хӀуманах шу тешар дац, но цхьацца дерш ас йийца а ца йийцина. Кхин лелаш дерг просто сайн подозрение йолу дела. И шадерг дийча ван хӀара сагам хьераваьлла аьлла шуна хетар долу дела дац. Цундела со иштта Ӏад Ӏаш ву. Так что вот так вот, ё. Вот так вот, ё. Так, вара пхийццемнах беш бу. Цундела къамел деш буй, давайте, вай къамел дан гӀерта, тхо хӀара дийца гӀерта аьлла, къамел дан гӀерташ бу. А тӀаккха чу а ваьлла, чисто поболтать там, Тумсой, там, Белокиев, Милокиев, там, третий, десятый, бош. Иштта просто ни о чём поговорить, да? Тахана сайн стрим еш ма вуй со. Соьга санна YouTube хьаиллина стрим ело, хьаьнга вист а хилла, видео а яьккхина. Аслан, хӀара видео чу йилла аьлла, может, сайна и тахьа сайн каналца йогӀуш хилла, ас и чу уьллур ю, может, а ца йилла, хӀораниг шега чу йилла. Тахана 21 век ду. Цундела нийса кхеталаш сох, со шуна ма-гарра мила ву ца хаьа, цо юьхь ца гайта, цо сайца къамел дичу хенахь, эфир йолаелли, юха цуьнга видеозвонок я дӀатоьхначу хенахь, цо ша ламаз деш вара боху цуьнга. Ламаз деш вара, цундела вист ца хилира. ХӀинца ас эфирехь дӀа а тоьхна, со шега вистхила воьдучу хенахь, он не берёт трубку. Просто хьаоьцуш вац. Иштта сайн дуьхьал лаьтташ шуна гур а вац, суна бен гур а вац. Аса хьа ца оьцу суна трубка. Ну, а хьаетта. Цундела тахана иштта сайца гӀиллакх хьахӀиттеш хилча, аса иштта гӀиллакх юхахӀоттича, суна нийса хета, хӀунда аьлча со тахана тӀам тӀехь ву. ТӀаккха со тӀом бина вуй, со хӀара хӀун аьлла динарг са дӀакхелхиний, соьга гӀаскхашна тӀе болх бе баьхна волу Закаеве, правительство юкъера, правительство ю бохуш йолу церан, имитация деятельности юкъера, Нашхо Эльдаровс шен кхоъ вешин кӀант дӀакхелхина, шен зудчун ког баьккхина тӀам тӀехь. ХӀара а хилла, важа а хилла, ша чӀогӀа тӀемало ву бохуш къамел дира, дуьххьара дуьйцучу хенахь. А потом выяснилось, цуьнан дӀакхелхинарг, цуьнан шича кӀант ву, ког баьккхинарг, эцу Австрехь Ӏаш ву, и шадерг дийцарг соьгахь голосовое сообщение ю. Ког баьккхинарг, Дагестане бахана, Какиев Сайд-Мухьаммади бригадано цхьанхьа цхьа машинаш яхана, суьйлашкара хьа а яхана, хьаялеш, юха цигара Ӏедал хьа а деана, чу эккхаш, лимон кхоьссина иштта баьккхина бу боху зудчун ког а. Цхьа а тӀамехь баьккхина бац. ТӀаккха иштта хуьлу кхара, хьо дӀа кего волавелла, ша верг а чӀогӀа тӀемало хуьлуш, ша верг а чӀогӀа лазийна а хуьлуш, бакъволу тӀемало бисина бац, я ша ву аьлла йиш йолуш вац, хӀунда аьлча я кечаш хийцина ву, я кхин ду, я важа ду. А кхин дӀаверг а иштта цхьа, ну, иштта букхош дац, ша верг а вац, ну, дукхахберш а иштта, со бригадный генерал вуй, со хӀун аьлла динарг вуй, мин аьлла динарг вуй, цунах лойзар со. Ас и тӀемалой уважать бой, вай къоман къахьегарш, ас уважать бой хууш. Цу тӀехь со использовать вина, манипулировать дина мной дац. Но кхин вийр вац, кхин вийр вац. Ца вайта хьожур ву-кх, вийр вац аьлча нийса дац. Так, пойдёмте дальше, дац. Просто ша Закаевц вац аьлла, юха ша векал виний, Закаевц векал виний, несерьёзно. Да, совершенно верно, нохчи. Ша Закаевц цкъа соьга вац боху цо, в общем, тхаьшшимма къамел деш шайна. А юха он говорит, и дуьтур вай иза, эфире ваьлча, и дуьтур вай. Аьлла ца лаьа цунна ша Закаевц вац. Закаевц верг, я вам на этом канале не рад. Аша бехк ма билла, Закаев гӀаскхашна тӀе болх бе соьга лично, суна кхин цхьа а хӀума ца оьшу. Хьал Украинехь волу командир батальона Джохара Дудаева Муслим Мадиевс бохуш долу Закаевн шича ФСБшник ву, Котар-Юьртара эмир вара, Ислам Успахаджиев бохуш. Шелара жамаӀат яра, Шалажир бехк ма билла, Шалажир жамаӀат яра, цигара Закаевн шича ву, ФСБшник ву боху иза, цо Асмирзаев Ахьмад бохуш волу, Шалажир. Цо байъина бу уьш боху. Цул тӀаьхьа Абу-Бакар бохуш волу цхьа тӀемало а цо сдать а вина, за Кадыровн покушение гӀерташ вийна ву боху. Иза комбат Джохара Дудаева Муслим Мадиевс хьадуьйцуш ду шуна. Юха цул хьалха кхин кхоъ, цул хьалха, цул тӀаьхьа цу хенахь кхин кхоъ Закаевна хууш подозрение ю боху цо, вийна, гӀаскхаша дӀаваьккхина вай тӀемалош. Иза просто хууш дерг гуш дерш ду, кхин а цигахь гуш а дуккха а хууш доцурш, гучудевллаш а хӀумаш хир дара. Иштта тӀемалоша и къамел деш долуш, тӀаккха сайга йина, сайна, лично сайга дина къамел, оха дуьнено суна дуьхьал хӀоьттина, хьо хьераваьлла, соьга бехара цара, хьо хьераваьлла, иза хила йиш яц, иза чӀогӀа тӀемало ву, и невозможно это бехара. Со Ӏелур вац, со воккха саг ву, сайн кхетам болуш, айса хӀун леладо а хууш, Делан шен дуьхьа, сайн гӀазоте араваьлла. Кхин суна со тӀемало вац, со воин вац, хӀорш санна чӀогӀа нийса топ тухуш вац со. Но со сайн нохчийн дог долуша, сайн информационный, сайга дӀалучул хӀара дӀадахьа гӀерташ ву, дӀагӀур а ду. А оцунах дош ца хеташ, Закаев, Закаевс вайна цхьа дарж лур ду, Закаевс вайна ши сом лур ду бохуш, гондахьа йиш лелаш болу наха, суна и Закаев санна берш хета. Закаев санна берш бу уьш суна, потому что ас и дӀадуьйцуш верг, ца хууш верг и ца вуьйцу ас. Ца хууш верг хӀинца висина вац, ас хӀара уже миллион раз дийцина кху чохь. Миллион раз аса а дийцина, кхечара а дийцина. И ца хууш верг хуьлийла а дац. Закаев санна верг ву иза, я цунна просто плевать ду. ТӀаккха и в таком, и в другом случае мне эти люди не... Я на моей площадке, ас царна дош ца ло. Соьца къастадан гӀерташ буй? Суна Билакиев ма вийца, кхин верг ма вийца, хьоьга цхьа вон хаттарш ду бара, хьало бара ас цуьнга хаттарш. И хаттарш ца деш, хӀун до ахь кхо минот тӀеелча, ша елча, Иштта къамел деш ца хуьлу, ша цхьа хӀума деха чу вогӀуш верг, цхьа хӀума доьхуш верг, гӀиллакхехь дерг. Цундела суна разница яц. Милла вала, закаевц вала, гӀаьсташ вала, суна и шаберш цхьаъ бу. Иштта хьал ду. Так. Иштта хӀума ду шуна. Так, вежарий, давайте шайн комментареш язъе. Шайн долу хаттарш де. И хьийзина хьуна коча ван гӀерташ вара. Коча ван хьан ван везаш хилира-кх шега. 10 минотехь суна Билаки ю, Тумсо ца вуьйцуш. Нагахь санна ас бохуш дерг суна бух балабе, цо соьца къамел деш хенахь боху вай эфир хилли, дукха-м вуьйцу ас иза, бакъдерг дийцича. И Ихван Гириханов, хӀун аьлла динарг, ООН-ехь болх беш вуй, ваций, цунах подтверждение юй хьан, я, боху цо соьга. Ихван Гириханов от России ООН-ехь болх беш хилар. Ас полностью 2 секунды интернет чу ваьлла хьа а карийна, не только Ихван Гириханов, Закаеви доттагӀа, Закаеви царна цуьнан гӀуллакхаш деш, цхьана юкъахь гӀуллакхаш деш бохуш нах бу-кх уьш. Ихван Гириханов гӀазкхаша елла граф Турлов шен звание йолуш. Вай конституционный судья хилла ву шуна и Дудаев волуш. Дудаевн импичмент ян гӀиртина саг ву шуна. Ихван Гириханов, Закаеви доттагӀа. Иштта нисло-кх и Закаевца, мел верг ша верг. Почему-то, хӀунда нисло-м ца хаьа суна, ша верг иштаниг нисло. Не только ООН чохь иштта хӀинца от России ву иза. Он ещё является московским судьёй арбитражным, заместителем московского арбитражного судья. И ша дерг а 2 секунды цунна хьалакарина, цунна отчёт дина ас. Цо сайга хаттар ма диннехь. Цунна хаттар ма диннехь. Вот, Ихван Гириханов является членом Торгово-промышленной палаты Королевской академии при ООН с 2014 года. В настоящее время совмещает общественную работу с обязанностями первого заместителя председателя Международного арбитражного суда города Москвы. Хьовсал? Спокойно YouTube чу вуьйр, хӀу олу цунах. Википеди чу ваьлча, интернет чу ваьлча, цу тӀехь спокойно хьакардан йиш йолуш информаци ю иза. Сан мел, со юрист ву, со адвокат ву, сан хьан мел, иза мел олуш долу дешана сан бало бух бу. А сан бало бух баци, ас и эр дац. А если шуна бух бези, детектор лжи тӀе а доху, воху шуна со, суна леза иза. Я вас зову на детектор лжи. Шаьш дуьйцург бакъ далахь, шаьш дуьйцург дош далахь, хьадуьйла детектор лжи тӀе. Полиграф тӀе охьахевшина. ГӀаьскхашна тӀе болх бина, гӀаьскхашкара ФСБ-гара ахча эцна, ГРУ-гара ахча эцна, эцна, вопрос хохкур ду ас, соьга а хатта. Вай мас тӀемало вийтан, мас тӀемалошна ямарт хилла, мас нахана мотт тоьхна, иза а дуьйцур ду вай, давайте. Со за ву шуна. Но цхьа хӀума ду, со ловзар вац шуьца. ХӀинца окхо соьца къамел деш хӀара-м иштаниг чарех вац, Закаев санна генаваьллачарех. Но соьга цхьа къамел дина кхо. Со просто иштта хьоьга иштта вистхила сайн цхьа мнение ала гӀертара со. Бо волуш хенахь хьоьга сан цхьа иштта вопрос хир ду аьлла, суна цхьа хӀума дийца гӀерташ вара. ТӀаккха ша Закаевца вац боху кхо, йо, Закаевца хилар, и уже дита дӀадаккха ма дийца боху кхо. 7 минот туьар яра аьлча шайна, мас минот я, 10 ло аьлча, 10 дӀаяьлча, иза а ца мега кхунна, мегар ду со волун ца боху кхо. ТӀаккха хӀара иштта генаваьллачарех ву аьлла ца хийца суна. Но при всём при этом хӀорш иштта бу. Цундела под запись, в прямом эфире только я с вами буду разговаривать. Мне скрывать нечего. Сан лечкъадан цхьа хӀума дац. Под запись хир ду. Суна хаьа, аша хьийза муха до, аьшпаш муха буьтту, со цхьана дешах шу, с вами будет разговаривать прокурор, следственный органаш бийр бу шуьца къамел. Аса шуьца под запись бен дийр дац къамел. Сан лечкъадан цхьана сагах хӀума дац. Цундела я буду только открыто, публично. Моя сила — это открытость, моя сила в правде. Цундела я готов разговаривать только так и никак иначе. Вежарий, вай уже почти 2 сахьт ду, цхьа жима кхин а вай къамелаш до. Так. Хьан хьайн позици тӀера гал ма ваьлла, Аслан. Дала мукъалахь, Ӏусман, Дала мукъалахь, Дала ницкъ лойла-кх суна. Атта дац шуна, шуна бакъдерг дезахь. Валла вер вац-кх, Дала мукъалахь. Валла, билла вер вац-кх. Эца а хьийсина шуна, со а цара Курочкинара, Илларионовара вигана вара шуна, со, Хьусайна, тхо цига диганчу хенахь. Они впечатление произвести хотели. Ахча предлагать дина шуна, цига дӀавиганчу хенахь, и ша йолу, и дӀаечу миллиардаш, вагон туда, вагон сюда баьхчунна, впечатление производить де гӀиртина. Суна интересно дац и хӀума. Суна вай вийна волу 300 тысяч жоп ду дезарг. Вийна волчунах просто решение суда еза суна, международного суда. Цул тӀаьхьа и вай 300 тысяч вийна сагах вай жоп делой вайга. Цунах суд хуьлу хӀинца Украинехь, и суд еш хенахь. Автоматически вай Ичкери независимый ю. Автоматически вай признать дийр ду, как когда-то 46-й года, 47-й года Израиль санна. Суна и ду дезарг, суна кхин цхьа хӀума интересно дац. Со кху тӀера вер а вац. Дала мукъалахь, гӀо ву а бохур ду суна, шадерг а бохур ду, сан самый гӀо хилара, со кху тӀера къар ца валар ду-кх царна. Цаьрга Ӏеха ца валарий, цаьрга эца ца валарий. И ду-кх сан гӀонаг. Дала мукъалахь, кху тӀера дойр а дац вай. Дала мукъалахь. Так. Народ хочет, чтобы вы сели на детектор СИК, кто чистый, тот пойдёт. Валлахи, одинокие. Сан правозащитная организация тӀехь цхьа сом ахча да, даже счёт яц шуна. Ас сан правозащитная организация, ну, и оплатить йо шуна. Полностью и детектор лжи, цига еш йолу экспертиза. Айса шуна мел луш долу хаттаран, айса жоп а ло шуна ас. Сайга иза хаттар а долуьйту шуна ас. Юха шайгара шуьга хаттарш а долуьйту шуна ас. Оха некъа тӀехь любой хӀуманца дала жоп ду-кх. Давайте полный вперёд. Кхин хӀун условия еза? Со проверить ван гӀерташ далахь, проверить ву-кх вай. Давайте, Белокиев хьавола, Закаев хьавола, муьлхха а хьавола, шавег хьавола. Давайте, чекхдовла вай оцу тӀехь. И бохуш кхайкхадеш Ӏаш ву-кх со. Но иза ца деза, хьо бакъдерг дуьйцуш хилча, хьо массарна а мостагӀа ву. Потому что хӀорша уже кхузахь ахчанах букъ а белла бу цхьацберш. Мичахь ду Закаевгара ахча, мичара ду Закаевн? Откуда у Закаева деньги? Аьллиш просто вопрос, простой вопрос. А, хӀунда ду и Закаевгара ахча? Почему Закаевн гергара нах, короче, бойуш бац, Ӏедал балхахь а болу, шайн ма-тов бехаш бу, вежарий, уллера гергара нах? А, и хӀунда ду? Закаевн гергара нах цӀа а боху, хьа а боху, Закаевн гонехь правительство бу бохуш болу нах цӀа а боху, хьа а боху, Закаевн канал, цуьнан санна долу каналш, цуьнан юххера болчеран канал, Белокиев канал, Тумсо канал, Россия запрещённый хӀунда дац? Президиум правительственный сайт хӀунда, аят и дийгой церан сайташ блокировать хӀунда йо, церан каналаш блокировать хӀунда до? Сан YouTube канал хӀунда ду Россия запрещённый? А? ХӀун дина со, Закаевел воккха хьаькам ву со, я Закаевел доккха зе деш ву со? А почему сайнаг дина запретить? А Закаевнаг ца до, Белокиевнаг ца до, Тумсонаг ца до, кхечернаг. Почему? А, цу вопросашна просто шайн запрос, ответ лойш, шайн лойш и вопрос. Вот и всё. Вай нохчий, вай ледеш ду. Вай ледеш ду. ХӀара ледеш сайн го дела, несмотря ни на что, айса доккха хӀума до ца боху ас. Сол хьалха эзаршкахь вай нохчий, 10 эзаршкахь, 100 эзаршкахь нохчий шайн синош дӀалуш дӀабахана. Айса деш дерг суо велча а доккха хӀума ду ца боху ас. Просто кхин тоха са а ца хилла. ХӀара къамел дан сайн хьакъ а доцушехь, сайн нохчийн къоман хьалха, боккъал болу нохчашна хьалха, сайн къамел хьакъ доцушехь, я сайн хьекъал доцушехь, я сайн цхьанна агӀо аьтту а боцушехь, я сайн публичный хӀума дан суна санна мотт тийсалуш, со санна хала вистхилалуш, сан кара а вийр воцушехь, охьахиъна хӀара дуьйцуш Ӏаш ву со. Для того, чтобы вай Ӏеха ца дайта, вай бердах ца кхиссийта, вай бердах кхисса гӀерташ бу, вай бердах на наших разных чувствах играть. Ша верг ву ца боху ас агент. Цхьацца верг ахчанах оьцу, цхьацца верг хьо чӀогӀа саг ву хьуна, хьо великий ву хьуна, а добиться соьга а баьхна шуна, хьо великий ву, хьо чӀогӀа добиться далур долуш ву, хьо хьол ца чӀогӀа ван а вац бохуш. Валлахи, биллахи баьхна, шу вообще заподозрить далур доцуш. О, боккъала а хила там барх со аьлла, дагада йиш йолуш. ДагадогӀур дац. Суна цхьа хӀума ца оьшу. Суна бакъдерг оьшу. Суна нохчийн къам Ӏеха ца дайта оьшу. Суна нохчийн къам радикализировать дина, юха террористчий, миррористчий, хӀарий важий бохуша, хӀун ю ца хууш йолу, хьожа йогӀуш йолу гӀазкхаш ловза дойла ца лаьа. Ловза а дойтур дац. Суна чохь са мел ду. Дала мукъалахь. Бехк ма билла ас иштта къамел дарна. Сан карахь шуна хьагуш дерг бен дац, но у меня есть желание говорить правду и доносить эту правду. Ас и доносить дийр а ду шуна, Дала мукъалахь. Шуна довзуьйтур ду, сайна мел хуург. Хьан чу вола, Мустан, хьан дий хьайн кху диъ хаттар? Ва алейкум ассалам. Ассалам, хӀун деш ду, муха Ӏаш ду? Ва алейкум, хӀун деш ду, дика Ӏаш ду, шу хӀун деш ду? Дин дала дика Ӏаш ду, алхьамдулиллах, дала. Ассалам, мелла короткий, цхьа кхо-диъ хаттар. ЛадугӀуш ву, сан ваша, ладугӀуш ву, хьан дийца. Хьан ладугӀуш ву. ХӀинца хьан хьалли, церан хьалли вовшах дуьстаца, Аслан. Жим-жим вовш, самавовш ву. Уьш нах байъан нах бу. Царна тӀехь цӀуьраш ю. Уьш дегӀан меженаш йиъан нах бу, уьш цӀиймийлан нах бу. Хьан ойлий, церан ойлий цхьаьна тера йогӀийла а дац, хьан гӀантий, церан гӀантий юх-юххехь хуьлийла а дац. Цундела хьай-хьалле хьажа а хьажа ойла е, тӀаккха кхуьур догӀу цара и хӀума хӀунда леладо, и хӀума мистера хьадогӀуш ду. Да, нисбо, нисбо. Цундела ахьа мел чӀогӀа дийцчи, аьлчи, хаьттчи, даккха къинош летийна бу нах, уьш юхаберзабалуш бац, цӀийнаш ду царна тӀехь тӀаьхьарчун, нехан доӀанаш ду царна тӀехь доьлхуш, уьш бийсанна охкуш. Цундела церан хьал закрыто ду уже. Далла ца нисчуш, уьш нисдур бац уьш. Аслан, дика ду, тӀаккха и хаттар дан дӀатоьхна йоьраш, хьо дог детта ву мелла. Вац, вац, и доллаш делаш. Ойла чахьна дуккха хӀуманна самухар ю хьуна. ЧӀогӀа буьйса а туман ойла, суна тӀехь цӀуьр яц, царна тӀехь цӀуьр ю. ТӀаккха муха чекхвер ву хьо? Вара а вац кху. Вер вац. Дахам дац кху. Но вай нохчийн къоман хьалха къамел ма де боху вай цаьрга, и всё. Ӏаддитта вай нохчийн къам. Живите, как хотите, дац, тхо Ӏаддитта. Валла, туьар ду-кх вайн динагам. Мегар ду, Дела реза хуьйла хьуна, Дала сий дойла. Аслан, Дала атта бойла, массеран а бойла. Дала собар лойла. Амин. Дела реза хуьйла. Давай. Дела реза, массарна, давай, дӀае. Так. Если люди не занимаются аналитикой, то будут копать колодцы, слушать бред. Бери больше, кидай дальше. Это совершенно верно. Ассаламу алейкум, Аслан. Очень правильно говорил он про этих людей. Почему ты не дал ему договорить? Ва алейкум ассалам, Ахмад. Я ему дал договорить. Я ему сказал, что и нах сан эфирехь бийца а ца буьйцуш, уже юха-юха дийца волавеллера. Хьайн хаттарш дай, соьга цхьа хаттарш ду бахара цо, дӀадерзадайта бахара, сан стрим ма ю яра, сайн планаш ю. ТӀаккха ша чу вогӀуш хенахь, иштта къамел дина веана вац и соьга. Цундела тхаьшшинна барт бара ас буьйцург, тхаьшшинна барт. ТӀаккха ас барт тӀехь чекхвала ма везий, милла а со вала а веза, и вала а веза. И всё, кхин хӀума а ца бахара ас. А иза оьгӀазвахна аравелира, ша араволу аьлла. ТӀаккха ас дӀа телефон тоьхча нах юьхь гайта аьлла, шен юьхь ца гойту цо суна. Юьхь ца гойту цо суна. ТӀаккха стогӀан сан юьхь гойтуш ву, тӀаккха ша шен юьхь гойтуш ца, и хӀун бахьана ду? Цундела уьш вац. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Бамут. Марша вогӀийла хьо. Ва алейкум салам. Так, можно спросить, о ком речь? О многих была речь. Вамас, гӀаьскхи Америка хӀунда нисйо аьлла соьга просто. ЧӀогӀа интересно ду суна. ГӀаьскхаша 300 эзар нохчи вийна. Хьо нохчи ма ву, вуй? ГӀаьскхи бохуш яздеш нохчи маттахь, яздеш ву, по крайней мере, яздам хаьа хьуна нохчи маттахь. Ас санна яздо а, бакъдерг дийцича, но всё равно нохчи волчух тера ду хьо. ГӀаьскхи Америка цхьана уровне хӀунда хӀоттайо ахь, а? 300 эзар нохчи вийна гӀаьскхаша. ТӀаккха хӀинца и американцаша цу уровне хӀиттабо-кх ахь, хӀиттабой? Цхьаъ уьш бу боху аьлча, бой? Значит, хьо гӀаьскхи хьалаайбеш ву-кх хьо, вуй? До уровня американцев. хьо пособник ву гӀаскхашна тӀаккха. ГӀаскхашна как раз дезарг ду-кх иза. ГӀаскхаша хӀун боху хаьий хьуна? Вай гӀаскхашца леташ дац боху вайна гӀаскхийн пропагандо. Вай кафиршца леташ ду боху. ТӀаккха кафирша о дуьнен тӀехь цхьа 5,5 миллиард ву. Цу 5,5 миллиард тӀехь дӀаловчу гӀаскхий. ТӀаккха айхьа царна иштта гӀо деш санна-м ца хета хьуна, айхьа уьш цу тӀехь дӀаловчу беш гӀаскхий. Тахана, например, са 300 тысячи нохчий бийнарш гӀаскхий бу. Оцу гӀаскхашкара жоп де гӀерташ Гааге, дуьнен чу массанхьа кхайкхамаш беш ву со, например. ТӀаккха ахь хӀинца американча уьш цхьаъ бу аьллачу хенахь, гӀо ма деха цаьрга а боху ахь соьга. ТӀаккха хьо хьа а веана, вайшиммо вамас, вайшинниг чӀир эцалур юй вайшинниг? Эца а ца елла, бежанча дора кхуза Ӏаш долу вайга. Эцалур юй? Шаьш хӀума деш дацахь, хотя бы новкъарло ма яйша дукха дахарш. ДегӀар ду сан шуьга. Ма яйша новкъарло. Битийша, ма айбайша и гӀаскхий. ГӀаскхий американчийн мӀаре мах болуш бац. Американцийн мӀара юй цара дӀаяьккхина йолу. И дин Россия елча мах бацара цу гӀаскхашийн. Оццул ай ма байша уьш. Оццул ай ма байша, ма хилийша гӀаскхашца. Нохчашца хилийша, шу оьшуш а, шу вай оьшуш а, вай нохчийн къам оьшуш а, кху дуьнен чохь цхьа да а вацара. Вай гӀоккхал ийбеш болу, буьйцуш болу палестинцаш, мы, мунна динарг, Чечня внутреннее дело России бохуш бара. Саддам Хусейн вара иза бохуш, вай чӀогӀа дика ву бохуш ийвеш волу. Ма иза вай ийвеш вацара, ГРУ-но, чеченоговорящий ГРУ-но ийбеш бара уьш. Муаммар Каддафи вара вай чӀогӀа вай сагатдеш волу. Будьте Россия, это же ядерная держава бохуш. Шайн Деле пайхамар даш, шайна и ца хаахь дац, шайна ца хаьа аьлла, Ӏа дӀахьайша. Хотя бы и гӀаскхий шайна Америка ца езахь, шайна кхиберш ца безахь, хӀун бахьана ду-м ца хаьа суна, бусалба нахана бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, аса Иракана хӀунда еза иза? Саудовский Аравина хӀунда еза иза? Масса дуьнен тӀехь массарна хӀунда еза? Ӏарбой бой цара, шадерг зенаш до цара, шуна хӀунда ца еза? Ну, цхьа хир ду шу цхьа коьрта чохь, допустим, ца еза, гӀаскхий церан уровень тӀе ма балабайша. Хотя бы и мукъана дайша. Хотя бы къеста байша, цхьа жима кийрахь нохчийн дог хилийша, шайн гӀаскхаша вийнарг, шайн гӀаскхаша вийний хаийша. Шен да вала велла виса и гӀаскхий аьлла, виса ма чӀогӀа царна дала делла хилла-кх вай. Ма хилийтийша вай царна иштта дала делла. Так. Подсовывать ложные понятия, да. Палестинцы на стороне Рашки, как добровольцы воюют против Украины. А, гина суна, Леопард, гина суна. Палестинцам гӀаскхий друзьяш бара. А это неправда, что только 300 тысяч, это примерная цифра. Суна ца хаьа, суна ца хаьа мел, хьан дуьйцург 300 тысяч аьлла дела боху ас. Дела реза хуьлда, Мустан. Амин, амин, Дела реза хуьлда. ГӀаскхий меттахваьлла вогӀур вацара, вайчара гӀо деш дацахь, царна некъ гойтуш бацахь. Совершенно верно, Одинокий. ТӀаккха еврейш бу хьан друзьяш. Бу сан, еврейш бу-кх сан друзьяш. Еврейш дукха гӀо дина-кх суна. Тахана хьо дӀа а лечкъина Ӏаш ву, жуьгтичо тахана суна нохчийн гӀуллакх дуьйцу. ТӀаккха сан друзьяш бу-кх уьш. Хьо Ӏаш ву, хьан цӀахь гергара нах бу, хьо безопасности хила везаш ву. А со тахана гӀуллакх деш ву. Хьо вац суна накъост. Суна жуьгти ву гӀо деш верг. Дера бу. Гарри Табах ву, кхин цхьацца ца буьйцу шаберш а. Жуьгти бу суна гӀо деш а бу, дош олуш бу. Церан гӀо и ду-кх, дош алар. Кхин цхьа а цаьргара гӀо дац суна. Ну, цара дош олу-кх, цара яза а до, заступиться а до, гӀарчӀ олу вай хӀума дийца а дуьйцу. ТӀаккха бу дера, сан друзьяш бу-кх еврейш. Суна хаза а хета уьш сайн болуш, хьуна бакъдерг дийцахь. Сан шаберш бу, американцаш бу сан друзьяш, украинцаш бу сан друзьяш, еврейш аьлла юкъера ма баха. Хьо хьой ву, еврей. Вац, Со нана сан аьккхи ю, сан да нашхо ву. Тхан вари дайх тӀехьа цхьа а кхин доккха хӀума ду аьлла ца боху, тхуна кхечу къомах верг цхьа а хьакхавелла вац тхох. Но жуьгти ахь ву бахахь, например, да ладно, да ла. ДӀахуьлийта-кх вай аьлла дийза-кх аса, дийзий? Ва алейкум салам, одинокий волк. Амин. Дала хӀаллакбойла гӀаьскхи уьш безарш. Асан соьга хаьттича, аса жуьгтийн паччахь хӀоттур вара. Валлахь, варони цхьацца болчарна хӀотто везаш-м. Ну, вай нохчийниг дика хир ву. Нохчи хила веза вай паччахь. Кхин аьлла хӀума ца хилча, суна тӀе доху, если сан аргументан аса хӀинца гӀаьскхи американчи и дийча, кхин аьлла хӀума ца хилча, суна тӀе кхойкху уьш. А, хьан хӀун яьхьнарг, шилег иштта ду хьан. Хьо жуьгти ву хьо. Со витийша, со муха вала, со витийша, со вац вай вуьйцург. Вай вуьйцург гӀаьскхи муьжги ву, вай 300 000 нохчи вийнарг, вай гражданаш байа. Цу юкъе гӀаьскхи а бу шуна аса буьйцург, вай гражданаш байам болу, не только нохчи. Аьккхи муьлха тайпана ву? Аьккхи цхьа тайпа ду-кх аьккхи. Ванах шу нах муьлш ду? Ибн Халид ву соьга и хаттар деш. Хьо араб ву, Ибн Халид. Хьуна ца хаьа, аьккхи и тайпа ду. Нохчийн тайпа ду иза. Кхийтий? Хьо Ибн Халид ву. Цундела хьуна ца хаьа иза. Тхуна юкъахь делла тхо нохчийн хӀумаш хьуна довзар дац. Цхьа йиши бекъ ву-кх аьлла, цхьа аьккхи вела, сразу же. Асан, говорят, ГРУ провели операцию по ликвидации Вагнера. Ты не зря говорил про ГРУ. ППОН, да, я не говорил, что они будут Вагнера ликвидировать. ХӀинцалц гӀаскхашца хилла, хӀинца нохчашца хир ву со боху персонаж суна ца оьшу. Хамзат, нийса ма. Русские убивали чеченцев, а не евреев. Совершенно верно. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Мерцающий, ассаламу алейкум. Пригожин шахид хилла, шахид хилла ца хилла, кема чу даийтина боху цуьнан, Мустан. Кема чу даийтина боху. Иншааллах Рахман, со ву Нашхой боху. ТӀаккха ваша ву кхо. Дала мукъ лахь. Ша волу нохчий санна ваша ву кхо. Разница яц. Вай шадерш цхьаъ ду. Кема эккхийтина. Асан кема эккхийтина баян аьлла кхийтара со, нийса кхетара, но со я про Пригожина. Кема эккхийтина Пригожинца, 10 саг хилла, Уткина а ву боху цу юкъахь. ДӀа тӀебахийтина боху. Али, лай ца дуьйцуш ду ала. Эккхинарш бу бо, изгнанникаш бу бо. Али, лай Дала ларвойла, эккхаши карор. Али, лай шайн луъург дуьйцу-кх ас. Шайн луъург дуьйцу-кх ас. Те. Так, битийша аьккхий бит, Нашхо бит, шаберш бит вай, давайте вай, по теме дуьйцу вай, да? Путин боялся Пригожина, поэтому убрал. Может быть, может быть. Может, сыграли в тёмную, Амзат. Пригожин, Уткин ушли без очереди Кобзона. Может быть, убили, а может быть, скрыли. Суна от Пригожина чӀогӀа Уткин Кобзоне концерте вахана хазахета, шуна бакъдерг дезахь. И яра цхьа боьха хӀума, тӀехьаьжча а боьха хӀума. Боьха-боьха хӀума яра бакъдерг дийцича. Но не стало, да. Не стало, да. Так, вай уже 2 сахьт ду эфире ду. Вежарий, дӀаерзийр ю ас сайн стрим. ДӀаерзийр ю ас. Ассаламу алейкум, ден мел хӀума. Ассаламу алейкум, ден мел хӀума йоккху ахь. Ва алейкум салам, старый, муха мел хӀума йоккху ахь? Ахча боху? Дика хӀума йоккху ас, дика нормально, хӀун бара? Дакъа дийш хӀума вацара. Аса Украинехь кхин ши гӀала хьаяьккхина, до моря 88 километр бен ца йисана. Супер просто, Мустан. Дела реза хуьлда хьуна и хаза кхаъ баккхарна. Массарна а гӀойла, Хьамзат, Дела реза. У них дворцовая война началась. Может быть, Осколи, может быть. Может быть. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Так, оцу ас сайн стрим дӀаерзо, вежарий. Дац дера тайпанаш-м ца виша. Ма Криман блок тухуш ю, Дала мукъалахь, Мустан. Победа-м по-любому вайгахь хир йолуш ю шуна. 100%, миллион процентов. Оцу ас сайн стрим дӀаерзайо. Шуна массарна Дела реза хуьлда. Кхана Дала мукъалахь гӀазкхийн маттахь йийр ю вай стрим. Шуна массарна Дела реза хуьлда. Шадерг Ичкери хир ду. Дала мукъалахь. Ассаламу алейкум. Буьйса декъала йойла. Марша Ӏойла, нохчалла.